Na gel ji in, hinkho phat chesa ho. Khang chi dan a cha. Atiuvin, khovah hen, salen kah nom a chun. Na puikhom na ding ti ngaisin na galdon ui. O, Eden kah nom a chun nei puijin lang. Sa le lhang, mun chom chom a kon, chule houbung mi ho jouse, tuni kin a ngailutna neitah a kouna ahung kinei toh kilhon a ahung hol jouse, insung mite, chule houbung mite, houbung min in ngailutna neitah in kahin lemvin ahi. Phatbi anina pan kit tau hitin, lhan program, lhan song hondohna kin lolhing tah le kilom tah in akichai tan. Tua hi aum talou Pu Bungkhomang toh achapa Gollhang Letvanglin amani memorial service phat chomcha in nei kit diu ahi. Hijeh chun a program a chun khat khat in imu soh kei uvin, avel in program kahin sim talou ding ahin. Tua phatbi ipatna diuva hin Pathen vahchoina la khat sakhom u hitin, amani geldohnan. Chujou tengle Reverend Doctor Hemkhomang, Pastor KWS Shillong in iphatbi ani channa lhandohna eineipi diu ahi. Leiset a hi kholjin kahi, kakholjinna sot talou ding, ti la hi bonchan ding u hitin, Pathen loupina dingin sakhom u. Bonchan ana tou thei. Tao te. Kikhel ti neilou, hing jing le vah jing ngailutna dimpa Pathen. Amun amun a kahung taokhom nau, nangma neisanpeh uvin. Keiho hina vanga hilouvin, nangma hina khohsahna jalin, tuni kin gonte ho, jingkah a pat nangma neiumpi uva, lam chom chom a nangma puihoina kachan jalun kakipah uvin, namin loupi kathangvah ahi. Program hin tol ding ahin, achaina chan geiya na Lhagao Theng in khat cheh a neivop diuvin, Hatchungnung Pakai Jesu Christa min in kataovin ahi. Amen. Tuni kin ibol lo nau, Late Pa Vungkhomang Haokip hi Aihang Vangkho a Late Pu Jamkholet Haokip le Late Pi Dimlhing Haokip laigil gal a achapa ni channa ahi. Late Vanglen Haokip hi Late Pa Vungkhomang Haokip, chule Nu Lamneithem Haokip chapa athum channa ahi. Pa Vungkhomang hin tenpi pasal khat bou aneiyin, amin chu ahin tema Pu Tongkholet Haokip hin ama ahung thei tapon. Pa Vungkhomang Haokip hi tarik 1 April 1972 kumin ana pengin, chule 24 February 2019 nikhon ana thin ahi. NEIGRIHMS Hospital muna akijen laiyin ana thin. KWS Happy Valley houbung in kilom tah in akhomuna vuilemna dingin ana kivailhah doh ahi. Alungdamsa hi Shillong a akivui pon, Aihang Vangkho lhanmol a akivui jin ahi. Hinlah vangset umtah in tu le tu hin Aihang Vangkho hi nunglo thei louvin tuchan geiyin aum tan, pohnat aum lheh jengin ahi. Gollhang Late Vanglen Haokip hi 19 January 2014 kumin ana pengin ahi. 24 November 2024 kumin ahinkho ana beiyin, Kuki Cemetery Laikol muna KWS Happy Valley houbung in alungdamsa loupi tah in ana kivui lemin ahi. Tuni kin khalkhal hung kigong hi 19 January 2026 a hiche kin kigong hi chapa Late Vanglen 12 birthday ni ahi toh kilhona tunia hi hung kigong ahi. Lhan a chun lhansun honna le ama birthday manna kin kilom tah in ahung kichai tan. Tua hi abana hilai muna hi memorial service ibol, iban jom kit diu ahi. Hichea ding hin tun houlimna, lemna thusei in insung mi upa Pu Thongtinmang Haokip ama phat kou hite. Ama hung lai sungin Kuki Inpi President Pu Nukse tah in ama langa hung tou dingin Pakai minin kahin temvin ahi. Nabonchauvin sun pha. Masatah in Pa Pathen loupina chang hen lang. Tuni kangailut tah u kanaopau Vungkhomang le kachapau Late Vanglen. Amani pachat ngailutna jal a, mimol insung, sia pi le pu in hetjing dinga ana doh jing u. Tuni nikho in jong hitobang phat pha, phat na hitobang bol thei dinga Pathen in damna eipeh jal un, amasatah in Pa Pathen loupina chang hen lang. Kilum sung hi amani hetjingna ding hijongle, ahing lai chang a insung mite, anu le asopite ho lungmonna, lhamonna ahin ding joh in Pathen in eiphung, nang Pathen phu pen ti kaseidoh nom ahin. Tuni nikho in Sa le lhanga, u le nao, ngailut cheng, mimal a ka kou ho jong amin, chule houbung a kona kou jong amin. Ahin tuni in, ka kou nau, lunglel lhasam tah hiu jong leng, ka ngailutna jal uva, ka inkouna teu nei sanpi uva, nangho in jong ngailut tah a hiche program a hiche kin gon a nei hung lhahpi jiuvin, insung mi jouse tagel in lemna thu nachung uva kahin sei nahi. Kakipah in, tuni nikho hi i ngaito le, hiche lhan sung hi anu in, Thethem in ka naonu in, aji ngaitah le achapa ngaitah, hitabanga ngailutna sung do dinga program ana gon ho jong hi loupi kasa in. Chuti louvin amani chunga dinga hi insung mite, Thethem ahin, a u teni ahin, amani chunga thilpha kabolna diu hi aum thei tapon. Tuni nikho hi amani a dinga jong akiminphana hi achaina jong hita intin. Hia chu, thei kham kham a, sa le lhanga kahin kou khom u, nei houpi u hi, ve velin, kakipanau kahin phong uve, kalung alhai mama jing uvin, lhanmol langa jong, sung honna chunga jong, mi tamtah in kakalsong uvin, kaginchat sangin itam uvin ahile, kakipah mama jingin, kathilbol u hi alolhing e kati nom e. Tuni nikho in. Hichun, nabonchauva chunga lemna thu sangtah kalemnau thu kahin sei uve. Hichu neihetpi diu hin tin chule, hiche kin a program a hung kigong ho jouse jong, phat le mun tah a nei hung lhahpi thei jiuvin, kakipah uvin, tung cheh uva lemna thu kahin sei e. Adeh in, tunia minister a eipanpi u, Pastor Pau, ama chunga adeh in kipa thu kasei nahi, lemna thu kasei nahi. Ajeh chu, tuni lhan lama jong program phatecha a eichaipi uvin, tua jong mabana jong laiya hi, in bolpi kit nalai diu hi, in panpi kit nalai diu hi, ti kakipah in, ama jal in Pathen kathangvah in ahi. Tuni nikho in, sei ding tamtah, Vunghumang, kasopit pau, kanaopau, Vunghumang chungchang thua sei ding hi tamtah um ding ahin. Tuni nikho in ka upau, U Tonglet chu um henlang hile, ama chun sei ding tampi het ding ahin. Jan hi chun kei koma in phone in, ipi hile kei kahung kalson jou lou ding ahitan, kino jouse chu nang phatechan nalah ding ahi ti jing ahin. Hichun, Vunghumang chungchang thu hi, themkhat athusim hi kaga seidoh nom, themkhat aumin. Hichun, ama hi, agollhan laiya pat a hi, ama hi sport langa jong lunglut tah, mi thungai tah, tah le nam ngailu mi mong mong khat jong ahin ama hi. Unit sung jenga jong chu Kuki akiphah lou a le chu ama chu nom lou ahi. Ti tabang khat ahi ama hi. Le ama hi, JNV, Jawaharlal Nehru Vidyalaya School a hi ama hi kum thum, 90, 91, 92, 93, ama hi la kai hi. Chujouvin ama hi sepai a hung kive in, ama hi sepai thum vei lang ana kive in. ITBP a jong hin ama hi training jong ana chai ahitai, ahivang ana join tapoi ti hi ka upa a kona kaja ahin. Pachat umtah ahi, tale, Manipur Police a jong ana lut in, ahivangin join ana bol poi. ama lungdei a chu, INA kiti le Indian Army, Indian National Army kiti a le Assam Regiment chu INA tia ana kihe tia chu. Hichu chun kiche henlang le, India sung pumpi jong kakhol thei ding ahi ti kha chun lunggel in Assam Regiment a ana lut in, hiti chun, tuni nikho in, pension dong nungin, hiti chun, lungmol lim tan. Tuni nikho in ama hetjing na ahi, hiche kin gon hi, kibol ahin, chapa toh amani hetjing ding ahi. Hichun tuni hin, thu tampi, ama chanchin hi tampi, sei ding chu um in tin hijongle, la sao ja tang katin. Hichan chun, tei kham kham a, ama chanchin chu thaman ka seidoh ahi. Kakipah e. Tun program abal chan u tin. In neinun houlimna in nei ding ahin. Phalna langa jong chun anei tan. Hilai a jong hi ama atum beh a, akin kibol lona. Nung a chimset hung houlim dingin, nu Lamneithem ama ikou tauvin ahi. Kipa thu bou kasei e. Ijeh inem itile, thil kibol jouse hi, Pathen jal ahi na. Tunia, kachang kahom poi, hiti chun houbung teni, noi lang ding, chung lang ding, tia chu, kikhom kho a tia, mi tia, mi tia, mi. Kagel sangin, mi jong, tam, kakipah in na. Houbung in eingailu in, kapa umlou lai jong, tengle, kachapa umlou lai jong, amaho hin eingailu in, hiche hin, tuni hin houbung chunga, sei masapen, amani nute ho ahin, sup ho ahin, natoh ikhat hijongle sup ho akichu tho jing in na. Amaho chunga hung kipa thu kasei in, atengle inpi ho ahin, KSO ho ahin, noilang houbung ho ahin, eikhohsah soh kei in, keiho hin, eingailutna ho hi, sei ding hile, kasei jou lou hin, tuni hin kakipah mong mong in hitobang thilgon ho a jong, houbung te ho ahin, laimun ho kathum a jong chun, eiphalpeh uvin, amaho chunga, avel kipa thu kasei in, atengle, tuni a kaneh nom chu ahile, leiset a, mihem kinom lai jeh, chate ni toh, inchen khosah ho kasepna ho, kasepna uva hi, Pathen lungdei a, chate ni jong hinkho ahin man a, ken jong Pathen lungdei a hinkho kaman a, kei vang chu, kasei chop nung nung, kasei kapau le, kachapa chunga hin, kalung among in, amani alhagao lam jong hi, akoma, aum ding hi, hoitah in kahet chen in na, hijeh chun kalung among in, tengle, tunia, kachate ni ahin, kei kahin, nikhat ni tengle amaho umna a jong, ka um theina diu, mipi hon nei taopeh jing uvin lang, ka hahsat ni, ka hatmo ni hon nei taopeh uvin lang, taona ho a nei jui jing uvin chu ka sei nom. Tuni a hung khom, ka min phah jouse a hung jouse, ngailutna neitah in phat mantam tah ho hin ladoh peh uva, keiho ima hiloute, hijongle ngailutna neitah a, tabang kin ho a hin hung lhahpeh ho, keiho in, sadi hileu kasah jou lou diu ahi. Hijeh chun nachung cheh uva, kipa thu kasei in, Thusei sanga toh lang hi ma bol theina hi. Sei ponge ti kit nalai, jabardast a kasei sah ahi nalai. Ken kapachatna khat sei ta ding le. Pastor pan lhana chun, asei chu, sermon chu chomcha khat kangai jin, kalungthim atoh kha tah khat. Leiset chunga Memorial Stone kibol lah lah, Taj Mahal ahin min pha e. Taj Mahal tabang umlou ahi. Kakigel gel le, hiche kahin geldoh chu pastor pa. Taj Mahal chu Shah Jahan lengpan asah ahi. Lengpa sah ding chu na boilou ahi. Tunia kapinu nabol hi. Alengpa la umtalou vana. Aman, aji toh, acha dinga, hitabang loupi tah a abol hi. Kisei val tari le, ken vang Taj Mahal sanga loupi jong kasi. Numei khat bol dinga na, Taj Mahal chu lengpa khat ahi. Alengpan loupi tah asah chu kilom mo lou ahi. Ahinla tunia, nu thi thi min. Ajipa le achapa dinga, athilbol hi. Loupi tah in, lhangsung adopi in. Bong lentah khat toh, vohcha len a len ni. Numei bol dinga chu hiti tabang chu eimit a um behseh lou ahi. Achu Taj Mahal sapa sangin kahin pachat joi kati nom ahi. Athilbol chu. Kipa umin athusei seidoh thei hih jongle, anatoh in thu tampi avetsah tai na, seitai tiu hi. Thu tampi sei ama boldoh lou sanga. Anatoh a, thil loupi tah tunia. Koi insung tho dinga jong nomlou hi. Ajipa, achapa, kijom a, hitabang a hinkho amol lem hi. Nu thi thi min tuna boldoh hi. Pachatna le, na, thil phatah hitabang boldoh chu koima umlou hi ti jong chu iphondoh nom uvin ahi. Hiche toh kilhonin, amaho insungin, la choina khat asem uvin. Gollhang Steve Letminho, ama hi Pathen in talent la sah themna apen, ahin sah ding. Tun Steve in, apa toh anao ala choina la hin sa tahen. Athucheng khat bou sim lhang. Ngao, ngao vang, ngei, ngei um. Jing so teng, nang bei kei, mit hah ngam lou. Guhthim natna lunghel anai kahin ngai e. Nitin lhangai insung thomhao. Nang bei hinkho kou kit theilou nop lai. Na vanglai ni kangai. Insung kim lai, nop dan lai ni kangai ngei e. Nei kou onem kamil jou poi aging jing e. Naso mai lhei silsel alang jing e kanao. Chun nu mitlhi tang mo, hung ti lou kanao. Na kichepna mitlhi, mitlhi na lang e. Achom, achom ngei e, nadam kum ko. Ibol khom nau, anom ngei, anom ngei in, ngai ngei e. Nadam tei ding, deina jeh in, dam in kijon. Hitia damlou koisin nei chan jing ham kanao. Kei vale kanao vavang, kajal mangin nalang jiji e. Pathen koma nachol dam in, nadam sel tai. Na u teni le, chun na ngai. Ni te mo. Itna jeh a, ka oi, kimu kit ding, ei nem, chan te, chan te. Nao vang ngai jing i sote, nang bei in kei mit hah ngam lou. Guhthim natna lunghel anai kahin ngai e. Nitin lhangai insung thomhao nang bei hinkho. Kou kit theilou nop lai, na vanglai ni kangai. lou le, ka mil jou poi, a ging jing e. Ka sobai thai silse, a lang jing e ka nao. Chunnu mitlhi tang mo, hung theh hun lou ka nao. Ka kichepna mitlhan a lang, a chom ngei e na dam um o. Kibol khom nau a nom ngei in, a ngai ngei e. Na dam tei ding deina jeh in, dam in kijo. Idia dam lou bol jing, nei chan jing ham ka nao. Insung in lai, nop len lai ni, ka ngai ngei e. Nei kou le, ka mil jou poi, a ging jing e. Ka sobai thai silse, a lang jing e ka nao. Chunnu mitlhi tang mo, nei theh hun lou ka nao. Ka kipa le, ka nao vava, ka san mangin na lang jing e. Pathen koma na chol damin na damsel tai. Na u teni le chunnu ngai hing ve te mo. Itna jaina oin, imu kit ding nei nem. Insung in lai, nop len lai ni, ka ngai ngei e. Nei kou le, ka mil jou poi, a ging jing e. Ka sobai thai silse, a lang jing e ka nao. Chunnu mitlhi tang mo, hung theh hun lou ka nao. Chom la chungchang chomcha khat in sei. A la hi, a lyrics hi keiman ka sut ahi. Tune toh, a track hi ka Pu Lunneo ka sip sah ahi. Chen sei tan. Aha, vale. Mi masang tah ka toh, kilhei mang jal nang, tu khu kikoi nang kap ting kikap le ka tha mu. Chanu chu vet la lung behseh na. Ai lou thei lou, insung mi toh kisai. Ani nu kan kou dei ho ding. Nu dei ting, lungset tah in. Vavang, adammo phat a, ani le kangin, Guwahati muna, an boipi ma, athusim jong ngai u. Jaum tah, ipute ho. Nabonchauvin nachung uva. Vavang, adamlou a pat a, aumlou a jong, adamlou a jong, Shillong te hin, Happy Valley te hin naboipi nau, nangailutna ho jouse kamu in, chung cheh uva kakipah in, Keiho insung in kalethuh diu imacha aumpon, abonchan Pathen in phattheina boh soh kei u hen lang. Chujongle khulanga kijen sunga kei umna a, ajal a Sainsang sal a, loi le pai te ho, u le nao, pi le pu te ho jousen jong angailut thei dan u hi. Kanao hi kin kangailut bang le ka it bangin mihon jong angailut thei dan u chu. Ina hunga taona hung menpeh a, neilou te ahi, akihi jeh chun sum le pai jong ahin choi soh kei u. Tuni chan gei in jong athi nin, aumlou nin jong, aponpi toh, sumpi toh, ti chun aum soh kei uvin. Tuni chan gei in jong ahin bol soh kei uvin. Ati a, ahung nom soh kei uvin. Keiho umna a jong ahinla tulai net gol alangin, chapang ho exam toh hile adam mong an, ahile chapang ho exam nei hile keima, vavang apa anoi, achung chat a kahi in. Ken jong cha ni bou kanei in, khat chu ajin nei in, Kangpokpi a um, ama jong hung nom ahin, ahinla, aboina tham tham um jeh chun ahung thei pon. Api toh iti kihou ham vang kin kahe pon. Aneo pa hi hoitah a kakigon u ahin. Jan phat chun aha dammo lheh ding. Jan a chu jong kimu be lou ahin. Keiho jong in langa, vavang apa, apenpi ho hen lang vavang, anite, apate, apute, apite ho hung thei hi jong le. Keiho hi va um, kei numei lah a neo pen, keiho in ko ve chu kahung kim thei diu ham tin kagel in kahung thei hi ve hijongle. Ei ngailu a, akin chai nia jong hunga kaloi te, kaloi jong ahipon, ka u teni, ka u va ahin, ka u vei hin, Chongneo, Chongneo hi aloipa hi, vavangpa toh school na kai bom le khan sim bom hin chia chu hatah a kan ti ba hin. Ama jong, kihang bol tah in boisi toh. Achate ni, anaote ni toh hung uvin. Amaho changse jong. Mipi ho masanga kei imacha hijongle, ingailut nau le, kanaote ni angailutna jal a hung kalson jeh uvin khatvei eidinpi u le kati e, kaloipa toh. Guwahati a hung sese mancha Chongneo. Keiho chang hi kahung u ahin, Chongneo chomcha khat hung ding in lang. Chongneo hi langkhat in kisei le, kanu sopi jong ahin, kahol le koima kamu lou jeh chun kanao toh school ana kai bom a sot tah. Aloipa chu kana kai bom u ahin. Thuboi jeh chun aloipa chu in langa um in ama le achate hi va um jeh chu achate toh hung kalson ahi. Achapa ti ding ham, ajipa loipa ngailutna hung kalsong ahiuve. Hijeh chun ama chunga jong kakipah in, ihung khompi jouse jong kakipah in, Chongneo, oi, kakipah in, kalung ana behseh in, thu jong sei ding tamtah kagel in, phat jong akinoh in, hinla kasei lou le nom kasa hih in. Hijeh a chu kahung din nana hin, keiho hi numei thum, pasal thum kahiuvin. Ajeh Lalboi in asei chu, apu Thang ahei pangin, asanglungpa ahei pangin. Paominthang hi, Lemminhou pa hi, alai ahin, a upen pa jong adamin, abang pa jong adamin. Hinla, thuboi jeh in amaho khatcha hung thei hih in. Vavang ani len teni jong khatcha hung thei hih. Hinla, kei chu ahoi hoi a kana, kajam le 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 hilang kahung gei a, kahung jao kha ahin. Eimite ho hi, hichan a kingailu a kilungset hi kamu le kalung jong alen in kakipah in, Vahvang hi dam teitei hen tia, itobang bang kabol a, lampia pastor khat popo kamu jongle, kapoh kou jeng a, in a taona kapansah e. Kisin kha behseh lou, kimuto kha behseh lou kihi jeh chun, ka it behseh in, ka it behseh in. Hitia hi hung kijam le le, kei jong kaloipa service bol ahi jeh chun Christmas seh le jong phatseh a kisuto jou lou ahin, ama chate suti le eia hilou tobang hiti tobang chu kimoh suto thei lou lou ahin. Kisei sei le sao vin tin hinla, kalungnat a chang khat bou sei ing kating. Thithem, chapang cha hi vangin thil ahet them dan kakipapi behseh. Kakipapi na chunga kagel phah lou lou, kei chu kakah a kalhi soh le kalunggel mang kei. Adih in gal a kijam le tuhin ilunggel jong amang cheh cheh toh kilou tan. Kagel phah lou lou, ahoi tah tah, apha tah tah ahin boldoh jin. Chujongle apan in adalhah pa chu kei ipi a kakihep ham tile, kanao hi achate ajite dalha jongle, kalungthim khat na kakigelna chu, kanaote ho thum chu kaven. Tulai in gas akijang tan, eimi koi jouse chapang ho langin jong hepon tin, lungthu kiti khu. Kanaote hi lungthu bangin dingte, in a vinte, nu toh chekhom na vinte kati. Kakilhem. Hinla, aman, hinla, kahinkho tangtang. Kahung kigel kit in ahile, tunia hi, Thithem hi kakihou jon. Boi, nachate ni nadalhah dem kati. O, dalha pon. Tichun kakihou in ahile, aman jong eidonbut nau chu kagel in, ken jong apha e, lungthum, lungthu thum chu khat chu um tahih jongle, tua nang lungthu a jong napan ding, minu le mipa jong napan ding, lhagao le tahsa kingailu tah in inchen khom diu ahi ti chu katepna ding ahin. Mipite jouse koma ngaidam kahin thum e. Lungneo kahin, anu joh hi alunggim joh. Avel a kahin tepna nom Thithem. Nachate ni toh kilungset tah in, lungthu bangin kiphut uvin lang, lhagao a jong tahsa jong lungthu bangin ding jing uvin lang. Minun jong pangin, mipan jong pangin. Lhagao le tahsa Pathen in hatna napeh jing uvin tin, nachate ni jong, nang jong Pathen in, Pathen nabol uvin tin. Chujongle KWS Happy Valley te hin, noi langa dang dang ho ahin. Kachung cheh uva kakipah in, avel vel in kahin sei in, jongle kavet le, kakhomite ho jong kamu le lel in, kachung uva kakipah in. Hichan in sei ngai. Insung miten asei ding bang, alunggel bang uvin jong ahoulim thei pouvin. A degree, akingailut asan dan chu avetsah jingin. Tua hung houlim ho, hung kihambol jep uvin lang. Then min ho jong, one more try nan bol kit ding. Tua vang, na kap talou ding. Ta chapa, nati ding, nanao, nala choi na chu. Letvanglin hi 2024 kum in, ginchat lou hel in, angong a hin thil khat ahung boh in, anun sei le kati la sei hih le. Hiche chu aga test a uva le kichat lou pen cancer ana hi. Upai umlou phat in chun anu hin ani le Gangaw tia um, galjam lai tah a anai suh hon a aga vetsah. Ginchat lou pen chapang cha kum 11 cha chu cancer damlouna ahung dam in. Ahinla hiche pen chu chun ama jong chu imacha tilou, na jong sah behseh lou, boi lou, normal hinkho man ko. Hita chu B Borah Cancer Hospital a khun ahin jensah uvin. Ahung machal lheh in. Ahile Pathen thilgon thanjat chom beh ahin tin, ginchat lou beh in, dam jong dammo beh louvin ahinkho bei tai ti thu hung kijen ahi. Lha thum tabang bep hi hung kijen u ahi. Kona dam lheh jengin, chapang cha kum 11. Alung hung kipuh neh a, alengkhompi ho, Sunday school chapang ho umchan chu vet ngam ahipoi. Tuni chan gei lunga amang thei pon ahi, let vang din. Chapang cha bai, la ni sah uva, phat chomcha namtui sel in nahung pah in, namtin lung alhaisah e ti chu let vang din abol in. Chomcha khat. Tun, Pastor pan insung mite lungmon le lhamon nei ding, Pathen henga taona hin neipeh dingin, Pastor pa kin thempu pa phat ipeh uvin ahi. Masan hitabang phat pha, phat hoitah eipeu Pathen loupina chang hen lang. Kipa um lheh jengin, han lama program ho, han sung donna program ho ina chai uvin, chubanin chulanga program jong aban bana ihung chal nauva. Tua hi blessing prayer phat chan gei eihin pui uva avel velin kipa thu Pathen koma iphong uvin. Chuteng le tuni nikho a hung kikhom ho jouse jong kin thempu hina in nabonchau chunga kipa thu kahin phongin, naho jalin anom chomin, naho jalin program alolhingin, hijeh chun nachung cheh uva avel velin kipa thu kahin phonge. Tuni kin hi chulai banner jong akitahdoh soh tan, lhansong donna kin gon ti hi ihet soh kei sau ahin. Thildang tamtah chu sei ding aumpon, hijongle Pathen koma taona inei masang uvin, chomcha khatcha Pathen thua houlimna kahin nei ding hintin. Hiche na dinga chun Bible chang mun khat hin simdoh inge kati. Banner a kitah tan, ana veu hitin. Psalm number 116, chang 15 na hin hitin akijih ahi. Psalm number 116, chang 15 na a, Pakai mitmun a mithengte thi alul lheh jenge, atin. Tengle version dang a chun, Pakai mitmun a mithengte thi hi avelel lheh jenge, tin ajih ahi. Hiche Bible chang hi Pathen in phatthei abohsa hijongle, tuni nikhoa ahung kikhom ho le insung mite ho dingin athah beh in Pathen in phatthei eibohpeh tauhen. Chomcha khat Pathen koma taona hin nei inge. Pakai Pathen, kakipah uve. Tuni nikho hi Pakai, insung mite a dinga lhilon nikho, kah nikho hijongle, kagenthei niu, kahahsat niuva jong tuni chan geiya kivilto thei le, Pakai kilhempi thei le, program a kijaoto thei a, Pakai insung mite keu hilouva, Hepa, tunia hung kalsong ho jouse jong damtheina neipeh u toh kilhonin, tuni ka program u adeisetna Hepa, nangma kona phatthei achanna diuva taona program kahin man ding toh kilhonin, chomcha khat na Bible chang kasimdohna nei kithopin lang, Pakai insung mite le hung kikhom ho a dinga phachom tah kaseidoh theina dingin phatthei neiboh dingin, na anga hung kilhanin, ka Pakai Jesu Christa mina nahenga katao ahi. Chulai Bible changa isimdoh u hi Psalm number 116, chang 15 na a, amithengte thi hi atin. Pakai jah dinga mi thi cheh cheh jongle, a mithengte, mi pengthahte thi chunga hin ama akipah e ti hi lai Bible changa isimdoh uvin ahi. Akitah dungjuia chun, Pakai mitmun a mithengte thi hi alul lheh jenge ati chu, amantam lheh jenge ti hi ana seidoh in ahi. Ipi jeh a mantam ham ti chomcha khat kaseidoh nom e. Ipi jeh a chu Pakai dinga a mithengte thi chu mantam khelkhel ham? Adang thi chu ipi dinga mantam louva, a mithengte thi chu ipi dinga mantam khelkhel ham ti hi tunia kaseidoh nom ahi. Hiche toh kilhon chun, injouvin lhan langa jong kaseitan, chuteng le conduct pu adehsetna, houbung secretary pun ahin seitan, Taj Mahal kaminphah ahin seidoh in, tun jong chomcha khat kaminphah kit nom e. Hiche kaminphahna ipi jeh a, a mithengte thi hi precious mong mong ham, Pathen a dinga chu mantam mong mong ham ti kaseidohna dinga hiche kaminphah got ahi. Taj Mahal kiti avekha, amuna gache kha um kha uvem? Khut tung uvo, amuna gavekha. Kipa um e, itam lheh uve na. Kipa um lheh jengin avelou lai hon jong gavet tei ding ngaito hite. Anop ma nom e. India gamsunga dinga mun nom pen loi khat na, amin a minthang Seven Wonders of the World kiti a jong anukhah penpen a 2007 kum a chu include ana kibol a, Seven Wonders of the World a jong chu amin ana jaosa ahitai. Ahile hiche hi ipi dinga hung kisem ham, ahilouleh ipi dinga hung kitahdoh a, ahilouleh kisem ham ti hi injo neocha khat isei tauvin, ipi hile, leng Mughal Emperor kiti vaihom leng len loi lah a kihe, Shah Jahan kiti pa hin ajinu angailut dan dan chu aji umlou ahin. Ama hi ajinu hi nao anei laitah, ahilouleh avopma anei laitah hin ahinkho ana kichai tan ahi. Hiche ahinkho akichai chu atahsa chu thihen lang hile, leiya kivui ding ham, ahilouva le kihal chai ding ham, akihal chai teng le kichai tan tin, leivui lah a kikoi jong le kichai tan tin, akichai theilou khat, ama min a hi, ama memorial mong mong dinga hi thil khat kabolpeh ding ahi tia ana kitem a, hiche jeh a chu ana kitep dungjuiya, ajinu Mumtaz angailutna le alungsetna chul theilou hetjingna dinga, akum akum le akhang akhang a dinga aum jing dingin Taj Mahal ana san ahi. Itia ana sah pan ham ti ahile, 1632 kum a chu ana sah pan a, 1653 a chu ana sah chai a, kum 21 lutna ana sah ahi. Hiche ana sah hi, ana sah dan dan le ahoi ding adei lam le aminthan ding adei behseh jeh chun athil manchah ho jong chu jat chom chom, mun chom chom a agala khom in ahi. Ipi ipi kimanga kisem ham ti ahile, amasapen a white marble akiti in, hiche white marble hi Makrana kiti Rajasthan gam a kona hi agala ahin, Rajasthan gam a kona chu train jong hoitah a che behseh nailou ahi jeh in elephant sai amangcha in hiche jong hi aga tol in ahi. Abana red stone amangcha kit in, hiche red stone chu hoiya kona alah ham iti ahile, Fatehpur Sikri kiti UP a kona agalah kit ahin. Chuteng le abana asuhoi ding asuvin, angana hin turquoise akiti in. Hiche jong hi Tibet gam a agalah ahin. Mun danga umlou, Tibet gam a bou a um ahi jeh chun agapu kit in, sum le pai tamtah lut in agapu in. Hiche Taj Mahal jep hoina chun amang kit in ahi. Abana song mantam lah a khat sapphire kiti, sapphire kiti khat, Sri Lanka gam a konin agapu kit in. Hia chun asan ahile, hiche jouse mangcha a ahin sah ahile, ahoi dan dan chu aji umlou. Vet dinga jong vet nop um. Hiche asah jou tila chun mi agam agam a akitol in, foreign gam a kona jong mi tamtah hung kitol in, India gam a kona jong mi ache jing in, phat jousen ave ding chu khui kulut abang jing e, ti hi hiche lai gam a ahihon ana sei u ahi. Ahile hiche tabang lom lom a hoi, Ahilouva le minthang, Seven Wonders of the World tia min ana kija jong chu, tunin eiho jong athupina le aloupina mi ijat ham khat in iga mu uvin. Ahile, tunia kaseidoh nom chu hiche hi ipi dinga kisa a ahiloule ipi jeh ham ti, hiche ho lampang chu hilouvin. Leiset a jong hin min angailut khat chu, ipi ham, ahet jingna ding le memorial a akikoi theina dingin, nasatah in hichan lomlom a hin ache in, sum le pai tamtah asulut in, kum tamtah asulut in, chuteng le hiche laiya thil asa a pang ho, ahilouva ahile asem a pang ho, a insa a pang ho jong chu atam atam jeng u. Mun chom chom a kila khom a, athepna jouse apohdoh uva, ahoina thei chan a asem uva ahile, vannoiya aminthang ho lah a chu hung kisem ahi. Ahile hiche jong chu mihem in ivet thanop dan dan u ajeh umlou ahi. Avekha lou ho chu lenlai chan hinalai ahi. Hiche ahoi dan le athupi dan dan chu. Ahile tunia iseidoh nom u chu ipi ham iti ahile, chulai Bible chang a hung kisim Pakai mitmun a mithengte thi hi alul lheh jenge, amantam lheh jenge ati hi ipi aseina hintem tia kakhol kakhol ahile, o, hiche athi ho sese chu, ahilouva ahile hitobanga thi ho chu Taj Mahal a ga um ding hihen lang hile, hiche jong chu ichan gei ham khat a loupi ding ahi. Avel a iga vet maimai a le bon loupi ahin, asunga um ho dinga chu aloupi ding le athupi dan chu ajeh um ponte. Ahi jeng vangin, hiche hung khu nikho khat le kichai ding ahi. Nikho khat le aloupina hung kichai ding ahi. Nikho khat le sana dangka in kijem hen lang, ahiloule material ho chu China a, ahiloule Tibet gam a, ahiloule Rajasthan gam a, mun chom mun chom a alah khom a, asem a, loupi tah a abol hijongle, nikho khat teng le achaina, ahilouva le akichaina hung um thotho ding ahi. Aloupina jouse tuhin ol ol in adangsuh, adangsuh, adangsuh in, vannoi leiset a ama sanga loupi jo, minthang jo, chuteng le nom jo tampi akisem be, akisem be, akisem be jeng in ahile, alutna jouse, aminthanna jouse kichai vah ding kon lang ahitai. Ahinla, tua iseidoh nom pen u, chulai a Pakai mitmun a mithengte thi hi, amithengte chu ipi dinga athi chu lul ham iti ahile, hiche Taj Mahal tobanga umna ding hilou, henge sana a kijem hijeng jongle, ipi ti ham ijotna ding mun u, mithengte lhunna ding mun chu Taj Mahal sanga loupi jo, minthang jo, akichai ti umlou, Pathen in eiho dinga eisempeh nau mun ajot diu tah jeh a chu lul a, loupi a, mantam ahi ti kaseidoh nom e na. Pathen loupi hen. Hichan lom lom a, mihem maimai, ichonset nau la ngah khe, ilhin lel nau la ngah khe, panna ding mong mong umlou mihem hoitah a ikivet na hile. Ahi jeng vanga, Pathen in eingailut nau le eilungset nau chu, Mumtaz, ajipa Shah Jahan in angailut sanga angailut jo, chuteng le athisan pumpi, ahinna pumpi, alhagao pumpi ho dinga apehdoh a, hiche jeng seh jong chu pha ding hita a, ahivanga hiche nau chu nga nailouva, aban cheh be kit na, van tonsotna forever a dinga iumna ding mun, sana a kijem, anom anom jeng na, anom anom jeng hiche chu eisempeh nalai u ahi ti tunia kaseidoh nom e. Akibana khat chu sana a kijem chu hidante. Ahivangin vangam sana a akijepna le, chuteng le akichai ti aneilouna ho hi aloupina ahin. Teng le kana umtalou, gentheina umtalou, puldouna umtalou. Tunia insung miten, adeh a kanaonu Thetheng hin, ajipa pul adouvin, ajipa pul adou jong kichai nailouvin, achapan adalha kit in, achapa pul jong adou kit in na. Leiset hi, leiset hi puldouna le kana mun ahi. Itobangin Taj Mahal sunga kium henlang, ahilouva ahile mun thupipi sunga kium jongle, leiset hi puldouna kichai lou ding, kana kichai lou ding, gentheina kichai lou ding ahi. Amavang Christian te, amithengte thi Mithi ho jouse chena ding mun chu, van gam chu akichai ti um talou, kana um talou, lhilonna um talou, hiche lai mun chu ajot ding tah jeh a chu, Pathen in hiche mithengte thi hi alu lheh jenge, amantam lheh jenge, ati ahi na. Tunia hung kikhom ho jouse jong, nikho khat teng le tunia hi amaho insung lhung ahi, nang insunga hung lhung ding ahi, alai nai kigol u ahin, atran chu nang phat hi nailou thu bou ahin, na phat hung lhung thotho ding ahi. Hijeh a chu ahung lhun teng le, thi mantam mong mong a nathi hinam, Pakai mitvena dinga mantam a nathi kha hinam ti pa hi, tunia iseidoh nom pen u ahi. Hijeh chun, Pathen ngailutna akhon teh le ngailutna kem talou, atonsot atonsotna, Pakai vahchoina anopna mun chu aman eiho dinga eisempeh u hijeh chun, ama mitmu a mithengte ati mi pengthah ho, chuteng le ama chate ho, achu jouse chu aseina ahijeh chun, nang jong hiche mithengte ti lah a hi najao kha ding hinam ti chu tunia chomcha iga seikhom u hintin, isei bang uvin, Taj Mahal Shah Jahan in ajinu memorial a dinga, geldoh jingna dinga, vannoi pumpi a thil kidang ho lah a khatna asemdoh ahin. Tunin jong kanaonu in ajipa ngaitah le, chuteng le achapa amil theilou melchihna dinga, lhansong thupi tah a ana jep ma, hitia chu tunia hi itunpeh u ahitan, aloupi mama jenge. Isei bang uvin, meithai hinkho kiti hi koiman a explain thei poi. Ameithai ho maman explain abol lou ahile, midang in explain kibol jou lou ahi. Ahana tam dan dan a ji um lou ahi na. Thil kidop ding jongle ilang um lou kigeldoh. Chuteng le, thakon ding um jongle ilang um lou kigeldoh. Thil tampi hi kigeldoh. Het thei louva, sei thei louva, unspoken word tamtah lungthim a hi um ahin. Hijongle chuho jouse apoh jing laitah a, Pathen in phatthei aboh a, damtheina anei a, aji acha ngailutna jal a hichan geiya panga, hiche lhansong ahin dohdohna chunga kipa thu ama chunga jong iphong uvin, chuteng le achate ni ahin, tunia pat a hi, aninu vin availhah bang banga hi, lungthu banga kisungkhom a, khatcha nemjo asangjo umlouva, kibang chetna hinkho amankhom uva, tahsa lam lhagao lama nasatah a amachal be theina diuva hi, keima tunia Thikin thempu hina jal le, chuteng le apu khat hina jal in jong temna kahin nei nom in ahi. Tuin, amaho sese athum uvin, kanaonu ahin, chuteng le katute ni ahin, hung dingdoh hon intin, amani dinga hi taona kahin manpeh ding ahin, phattheibohna kahin neipeh ding ahin. Tunia hung khom ho, angailu a hung khom ho jouse jong, nangho jousen jong lunggil tah in, amaho dinga hin, insung mite dinga hin, taona hin neipeh uvin lang, aginga keima kahung pan ding ahi. Bonchauvin mit sing soh kei u hitin, phattheina thuchang hin sim inge katin, chujou teng le taona kahin nei jom ding ahitai. Kanaonu ahin, chuteng le katute ni ahin. Tunia pat in, Pakai chu nachingpa hijing hen lang. Pakai chu najetna dinga nalima pang hijing jeng hen. Sun teng nisan nasah khah dau hen lang. Jan teng lhavah in jong nasal dau hen. Pakaiyin thilse jouse nadaldoh uvin tin, nahinkho ching jing jeng nante. Tua pat atonsot atonsot geiyin Pakaiyin navaikon navailhun uvin naching jing tau hen. Taona nei ute. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, mithengte Pakai hung lhunna ding, keiho jouse eisem uva, Pakai ka Pathen u, Hepa, nei lungsetnau, nei ngailutnau kidang tah neichan uvin. Tunin kanaonu Lamneithem, Hepa, o, anu oi sunga kona, Pakai, nangin leiset mu dinga phalna nangman napeh a, leiset a hung pendoh nikho a konin, pheilen banlen nahetsoh in, hiche jouvin Pakai, jinei thei, chanei thei nahung um tan. Pakai, o, tuni nikho hin, amajonnate insunga Pakai Pathen hiti chun, ajo chanin pan alah in, aji toh kingailu tah in hinkho amang khom lhonin, chujouvin Pakai Pathen, cha le nao jong nahin pe in, Ahi jeng vangin, Pakai leiset hi kikhenna mun ahin, leiset hi kal le lhilunna mun ahi, ti photchetna in. Pakai aji ngaitah in ahin dalha kit tan. O, aji puldou in hinkho sottah ahin mangin. Chujouvin Pakai aji puldou jong kichai nailouvin, acha ngaitah vavangin ahin dalha kit tan. O Pakai Pathen, ahinkho hi kageldoh chat uva ahile, nilhum jan khova kaka jeng thei ahin. Hijongle leiset a kaka kha uva, leiset a Pakai hitia hi hinkho kaman uva le, maban iti kasot diu ham ti lungpi lhingtah gel a, Pakai acha teni tua adam lai teni Pakai. O Pakai Steve ahin chuteng Pu Gun ahin. He Pa, amani toh tunia hi Pakai mi seisetna, ahilouleh jat chom chom ding ho gel louva, acha teni toh thakhat tah pangkhom a, Pakai maban son thei a nangman nakoi jeh a. He Pa, o aji umlou, chuteng le acha ngaitah in adalhah nunga jong kitah tah le Pakai tah chu panla a, insung khohsah jal le Christian insung semdoh ding gelkhohna jal a, tuni chan geiya pan alahna jal in, ama chunga jong kipa thu kaphongin, Pakai hichan chan a hi umpi nangma nahi jeh in namin kathangvah e. He Pa, tuni nikho hin ajo chan in, Pakai ama hin, chuteng le insung mite adang dang ahin, chuteng le Pakai chate nin kithokhom in, Pakai aji ngaitah mel a mu ding le acha ngaitah mel a mu jing dinga lhansong Pakai dodoh thei a aum tah jeh in namin kathangvah kit e. Tunia lhansong kidodoh hi Pakai Pathen, o nikho um lai sung le, phat um lai sung le, leiset um lai sungin Pakai, hiche hi amani memorial melchihna dingin um jing tahen lang, kisong jing tahen tin nahenga kalhan ahi. Pakai Pathen, tuni nikho hin, He Pa, o leiset hi kikhenna mun ahi jeh in, ache ding, akikhen ding chu Pakai nangman phat natep dungjuiya, Pakai, o hitia chu lei hinkho ana dalhah hun ahitan. Alhagao hun vang lungmong sel in nangma koma choldo tante ti kahe tauve. Pa, chujal in namin kathangvah e. Ahinla amaho nucha hi, He Pa, tunin leiset hinkho maban jom ding ahi jeh uvin, o, na Bible a phattheina, Pakai, ma Bible chang kasimdoh peh bang uvin, Pakai, tunia pat in nangma chu achingpa hi in lang, chuteng le ajet avei a Pakai nangma hung ding in lang, He Pa, mipa umlouna mun ahi tah jeh in, nangma mipa in hung pang in lang, ama jong kithopi in lang, damtheina puijin lang, Pakai maban hi Christian insung kitup tah a semdoh jing theina diuvin, Pakai, leilam malsomna le lhagao lam phattheibohna chan jing tan tin heng katauvin ahi. Achate ni jong Pakai Pathen, Steve ahin, ama jong lekha sim jing lai hijeh in, lungset tah in Pakai nangman panpi in lang, hetna chihna pen lang, Bible a kapu Solomon a ching pen chu nangman napeh jeh a ching ahi bouve. Hijeh chun hiche chihna chu Pakai, o tunia hi Pakai, kachapau, kanaopau, katupau jong hi nahin peh a, chihna thepna hiche hoa kona chu Pakai, leilam malsomna ga alo adon a, Pakai, service hen lang ipi jong le atoi le atup kitup tah a mu theina dingin Pakai nangman phatthei hin boh in tin heng katauvin ahi. Pakai, Gugun jong nangin phatthei naboh in, tuin Pakai sepai Agniveer a Pakai natohna kimu tan, Pakai training lai hin lungset tah in ama jong damtheina pen lang, hatna pen lang, aloi ho lah a jong ahat penpen, aching penpen, athem penpen a nangman nahin sem a. He Pa, tunia natohna hi khonung chan geiya dinga, ama ding hen lang, a u ding hen lang, anu a ding hen lang, a insung mi jouse u dinga phachom tah nangman nahin so dingin nahenga katauvin ahi. Pakai, hiche insung hi mipa umlou ahi tah jeh in, leiset kisem til a pat a Pakai insung semtup ding chu mipa nangman thu nana peh ahin. Ahinla tunin mipa aum talou jeh in, hijongle Pakai, o He Pa, chapa tah pen pa hi mipa dinmun a tuh ding ahi jeh in, khankho nunkho Pakai ahin hetna, He Pa, hitia chu maban hinkho hi aman ahin jop theina dingin Pakai chihna lungthim nangman napeh kit nalai dingin nahenga katauvin ahi. Tuni nikho Pakai Pathen, He Pa, o, apau ngaitah, anao ngaitah, ajiu chuteng le anao ngaitah Pakai, Kin chaina nikho a, Pakai hitabang songdohna, ahilouleh lhan songdohna, Pakai Pathen program ahin neidoh nau hi, amaho a dinga, asulut u, sum le pai, ajat ajat alak langa, kisulut ho jouse. Vana kona Pakai nami Israel te, Hepa phattheina bulhingsetna boh bangin, tunin Pakai insung uva jong, Pa leilam malsomna, adeisel a lhagao lam malsomna, ajat jat a hung chan uva, Pakai amakho uva hi Hepa, nangma nakichoisang jinga, nangma nakhut komtong sunga nakoi a, ache le avale nauva nakhut jehna nakai a, Pakai avaikon availhun nangma nahetpi a, phattheina bukim nangman hin petan tin henga katao in ahi. Tuni nikho a, Pakai Pathen hitabang, O Pakai, ji le cha ngailutna jal a, program hung kibong ho, hung kigong ho, boina imacha umlouva, boldoh ahina jal a, kipana maicham le, Pakai insung mite tua pat a, hitabanga hi, thina, ahilouleh boina, hahsatna, kana, insunga alhun talouna dinga, Pakai maicham hung kisem hi, Hepa, sum a maicham hihen lang, chuteng le gancha a kona maicham hijongle, chu jouse hi Pakai, O Moria lhanga, Isak maicham, nangma nasahna, phattheina bukim naboh bangin, hiche maicham jal a hi, Pakai insung mite, damtheina, anatohna uva lolhinna, chuteng le nangma loupi kiphondohna, ahitheina dingin, maicham ho hin lhanin, chuteng le Pakai insung mi abonchan keiuva, Pakai nangma phattheibohna chan tan tia kataona, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa minin neisanpeh in. Amen. Tao tao le. Lungdam um lheh jenge. Achim um lheh jenge. Houthua jong, a pastor pa, a thempu pa, tahsa jong, a pu pa. Hitabang taona gil, thumop gil, nu Lamneithem le insung miten goulut a nakisan diuvin ikitem uvin ahi. Navangpha uve, pastor pan. Lung nachimset a, thumopna le taona naneipiu. Program abancha lou hitin, tun kiloikhomna ho phat kahin pe ding ahi. Amasapen in, houbung. Ijat kisei vangin, houbung khat a umkhom kiti hi, Pathen thil dang dang kiti vangin, houbung khat a i um teng le, kingailutna hi themkhat sang jo u chu. Aleng leng kisei nang le, kasopi pa ngel toh houbung chom chom a kaum le, kahoubung mi kangailut jop tabang a um. Hiche tah ahi. Houbung a kikhen kal se chu ngailutna kikhen ahi. Mihem hiche leiset a ichepi u. Hichun aman jong ahoubung angailu sang pen in. Hichun houbung in jong akingailu mama in, houbung chairman pun phat ahin lah ding ahi. Masapen tah in, tuni kho a um talou Pu Bungkhomang le chapa Letvanglien, amani hetjingna lumsong lhansong phun a kin a program a hung lha jouse, adeh in Pakai lhasa Reverend ho, Evangelist, Upa ho, mun chom chom a hilai mun a hung kalsong a, chule nu le pa, gol le pai, cha le naote nabonchauvin, eihuhhingpu Jesu Christa minin, houbung thalheng in ngailut salam kahin peuve. Kipa umin, anina in, tunia kin hi athupi mong mong in, jingkah in jong lhanmol lama kidimset in, unique tah in program akimang in anom lheh in, loupi kasan, kei jong Shillong a um sunga lhansong hondohna kin tuni hi athupi pen, loupi pen a kamu masat pen hin Pathen kathangvah uvin ahi. Chule tunia hiche kin na Pu Vungkhomang Haokip le chapa Letvanglien Haokip hi gagel leu hen, amani hi mipha hi, Pathen lungdei bang ahi lhon e, mi lungset, mi ngailut chang lhon e ti hi athi ni lhon in jong akimu in, tunin achaina amani a dinga kin chaina hitan. Tunung tuban hi amani kin hi um talou ding ahin, athu jong kisei talou ding ahin. Tunin jong hitabang hin Shillong khopi a cheng tamtah, nampi, nam mipite haosa ho. Hung kalsong uvin, hitabang in hung peuvin chate ho jong thanom tah in. Hiche na vetsah chu ahile, ngailutna sang penpen in i ngailu uvin. Amani jong hi Pathen ngailut chang lhon e ti hi imu uvin. Amani jeh jal in Pathen in thangvah uve. Chule athumna chun Nu Lamneithem, Thethem hi tunin pa um talou nu tamtah imu uvin. Hijeh chun ama hi exemplary. Mi jouse vet thei, vetton thei khat a um jeh in Pathen thangvah uve. Injo a Secretary pu in asei bangin, seilam ahilouleh ilam hi ama bol thei pa hivangin atoh lam, akam lhom dan dan hi, kei jong kum sot tah kichen khompi ahitan. Ahivanga kihoupi le, asei nom tah um jongle kam khat seh seh. Thil dang seilou. Chuche i donbut themkhat beh sei pen ta i ngai ngai vang sei talou. Ei dalha i nung ngat veng veng jeng, ei dalha jeng, themkhat ngai u ta toh ka tham kit jongle. Ei vet nin tin asei pan sei talou. Chuche hi, ahivanga natoh lama ei ngai, mi angailut dan natoh dan hi. Nasatah in nakimu in, natoh a. Avetsah hi jeh in, Nu Thethem, tunin, houbung mipite le mi tamtah mipite masangin, Pakai lhacha masangin, houbung jouse thalheng in keima houbung chairman kahin pachat uve. Nachate navetkolna le, chule houbung nangailut dan hi thupi mong mong e. Tunin nana ngaito uvin, houbung ngailu kiti chu hiche hi. Min houbung angailut teng le chun, hia chu ama dinga koimacha umlou, houbung ahi. Keiho, kei a dinga chu houbung chu kakinepna hi jeng ati e. Akineppi dan dan, houbung ngailut dan dan chu. Hia chu tunia jong hi mihem tam dan hi ve tau. Golvahna jong mihem hia kidim khalou hi. Ahin tunin, songphuna kin a jong hijat hi. Aman ami tunia vah dinga ahilouleh, hung jouse ankong asempi hi, mi 600 700 dinga asem nai. Jou teng le, i neh diu hin, kakipah mong mong uve, houbung in kahin kipapi uvin, pachatna tamtah sei ding um hijongle, seisao pong katin, phat jong asao tan, tu hi pung 3 le makhai tan. Pung 4 hung hile hin, hung jing chit tep ding hung vot pai ding hijeh in. Thusei ho jong kei jong them cheu hitin. Tua kin thempu kichai tan, chomcha chai sei diu hitai. Ajeh chu khojin nung teng le vot behseh ding hi boi diu hijeh chun. Achaina a kahin seinom chu, houbung angailut jeh in, houbung a dingin nasatah in pan ahin la in, chule houbung mite jouse ngailut in, ta vel vel in, in tem uvin. Achule a program hon jong hi, houbung a, houbung kin ahilouva, houbung kin banga bol hi. Bona, houbung mite ho jouse, pastor thil dang aboncha houbung ahin mancha hin. Hiche chun houbung angailut ahi ti kivetsah ahi. Atahsan ho jouse. Hijeh a chu, eiho jousen tuni jong het diu chu, houbung kiti hi aloupi dan, alul dan chu. Pathen thusei themtah khat, i sopipau Lalngaiuma, Pu Lalngaiuma na thuseina kasei jin. Kohran aw chu Lalpa aw ani, ati chu. Tunin aman houbung aw hi Pathen aw ati a. Houbung natohna jouse houbung asuhmil lou hi. Hijeh chun nu le pa, gol le pai, cha le naote tunin natong ho jousen houbung nangaina louva, houbung nga nakipehlut le hitabanga hi sanga loupi jo cheh ding. Amavang houbung pel thima um ho chun iti jongle vangphat atoh lou hi. Nom lou hi, hijeh chun tuni ho jong kasei nom pen tah tuni ama kona hi, i kihilna diu. Amau insung natoh a kona hin, nasatah a houbung pel ding, houbung ngailut ding ti hi, i vetsah diu ti jong kahin sei nom hi. Hiche chun tun Nu Thethem le chate kipa um tah in Gugun jong chuti hung thei in, Gugun hi tua hi Agniveer a ARC a training abol lai tah hin, training lai tah hi vanga, hitabang pa le anao kin a dinga hi, ahung kithum a, alphatikei chan solpeh u hin, ama jong training hung chai intin, anu jong lunglhai sel intin, lunglen tah in kho mang intin, houbung in kahin taopeh nau le kahin vangboh nau chu, thil dang ahipon, hoitah in jo pastor pan asei banga, aninu asei banga, kineppi lungmonpi uvin mi kimkhat chu cha pasal neilou jong tamtah um hin. Nang vang Khat in napa, na in neipu toh, cha neo vava nalha jongle, tun najet navei a ding ding chamel hoi tahtah, pheilen banlen soh Pathen in hitobang ni nanei tah jeh in lungmong tah a nam nalungneo lou ding ti chu kahin seinom ahi. Hiti chu intin houbung miten jouse thalheng in houbung lamkai ho cheng tun lai hung um in lang, nabonchauvin houbung lamkai ho jouse hung tebo, thilpeh neo khat houbung thalheng a houbung miten kahin peh diu ahin, chule lim jong kahin kilapi diu ahi, houbung lamkai ho, houbung mite jouse thalheng a na. Hung vo le, houbung lamkai, secretary pu, pastor pa, evangelist, chule lamkai ho cheng hung vo, um cheng cheng chun. In neite a dingin thilpeh houbung min, ajang thet in envelope a kahin heng uvin chi, ka pastor pa uvin, in pehpeh diu ahi. Hilanga hung ding uvo. Hung lim kila khom ding jeh chun na. Ni hello, hello, lang sa, sa, sa. Oh, ding so yang lang. Lim ga kila pu tin. En sa yang khom lai tin na. Tuna hi houbung lamkai ho na chi kipa thilpeh thil neocha kahin peu hin. Houbung mipite jouse thalheng a, houbung in kapeu ahi ti chu nei sanpeh uvin, tia hiche kahin peu uvin te. Khut beng u te, bonchauvin. Chibai bol soh kei vo lamkai ho. Hichan chu, houbung phat hin tin, kakipah uve. Anom mong mong in, aloupi mong mong in, hitobang thil eigondoh piu a Pa Pathen thangvah in um hen lang, nu Thethem le chapa teni Gogon ahin, Steve ahin, Pathen in amakho mapui jing hen lang, Pathen in malsom jing tahen ti chu kahin sei ahi, kipah e. Houbung nute, abana houbung khangthah. Amasan, hitobang kin loupi tah hin gonga, Thethem le insung mite ahin, phat pha eipeuva, gol le dai umlou hela, nikho pha eipeuva, hinkho damna eipeuva, hatchungnung Pathen thangvah in um hen. Tuni nikho in, hitobang kin gon, phat achesa hoa, isopi pau le chapa Vanglen in eidalhah nau chunga nikho ho chu ingaito le, ahahsa mama jingin tuni nikho jong hi, alangkhat a ingaito a le thil soso um jingin, pu jou um pon ahinla, ingaito le hichan geiya tuni nikho a kin thakhat na, inneipu ahin, chapa ahin, thakhat na, lhansong don a kin ho hung kigon to a mang thei a i umna ho hi ngaito le, thil jouse hi apan apan a, Pathen in ahin gontoh sa nikho le phat ho chule alhung dinga agonsa te ho guilhunna khat ahi jin amasan Pathen thangvah in um hen. Chubana hitobang kin gonna chunga hin hapta khat masangin kasopinu Thethem, nu Thethem in, ngailut kouna ahin nei uvin, kei kahung dindoh ahi, KWS Women Department a kona thalhenga hung ding kahin, tohkhompi tampi adang ho jong aumna in ahin, ahung kitol tol le kei chunga ahung chu in tuni nikho hin, nute thalhenga hung ding hijongleng neokhat kasei nom aumin, Vanglen hi, adammo laijin akijenna ahin, hospital a aumpina sunga hin ken jong hiche nikho hin abei ding ni jan ahin tunin kahin seidoh nomin, athi ni jong chun anun aseina in tuni khelkhel a keima phat kahung chan jeh a chun cheng khat beh kasei lou ding kanom poi. Chea chu, achesa hijongle kaga seidoh nomin, Vavang hi gal a anu kafana kakihoupi ahin. Hiche a chun, koi ham he no, ti le nan ti he ti phat ahin. Ahi, phone chu ala in, ahi, kakihoupi nom e ti phat ahin. Ken jong kakihoupi in ahile, ama hung kipah mama in, hoi, Christmas hung doh in lang damsel in. Nahung doh teng le, nomtah in man ding. Naneh thei chohna ding jong kapeh kit ding katin. Ka houpi na la kipan aunty, ka kipah e, ka kipah vale aunty, atin. Chomkhat chu ama ka tilkhouvin, ka lhamunin, aman jong kipa thu asei. Hoitah a ka kihou lhon e. A u Steve toh hin, anu toh ahiuvin, anu toh ka kihou chai a chu Vavang toh hin ka kihou hin. Achai chun, kei jong pung 9 makhai ahin, ka imu tan, jan khu avah kah chun aum tapoi ti thu kijan hin alung kasa mama jengin, ka kona mama jengin, ahinla Pathen thilgon khat ahi jeh chun tuni nikho a kin ihin man khom toh kilhon ahin, aloupi mama jengin, ipunauvin, ingailu uvin, nute jousen jong ka ngailu uvin, adeh in Nu Thithem hi tuni nikho in pachatna thu kahin sei nomin, ache lamkai ho, chule anite ho koi hile ka masanga hon jong, aman athilbol ho le insunga pan alahna ho abonchan ahin sei tan, nu hina in apuh hah mama in koima cha dingin jong umlou hinkho ahin hinla. Ama hi Thithem hi, Pathen lungsetna jal in atahsa alet dungjui hin alung jong alen in, lunglen tah kasa in tuni nikho hin athilto ho na chunga hin lungneo lheh in insunga amopohna ho hoitah in apolhah in apojouvin, lunglen tah in society a jong pan ala in, agunchu in apontho in, apanlahna ho hi a insunga achaten tuni nikho in houbung mi nu le pa ahung kikhom jousen imu soh kei uvin, chate dingin jong munpi aumin, tuni nikho in na angsunga tou nachate ni jong kineppi kisonpi aumin, Pathen in, Psalm number 125 a, Pakai a kingai jing mite chu Zion molsang tobang ahin, tonsotna uma suhling hoi hilou ding ahi, tin. Zion molsang tobanga Pakai a kingai jing mite chu suhling hoi hilou ding ahi, tia eiseipeh banga Nu Thithem in, insunga pan nalahna a kaji umtapoi, kachang kahi tilouvin nachate ni toh Pathen toh napankhom a inchen nasem a ahile, lhulou ding, longlou ding, dettah a ahon ni geiya napan ding ahi ti hi kamu pa thu kahin sei nahi. Pathen in napanna insunga chate toh inchen nasemna a mabana jong, Psalm number 125 a kahin simdoh bangin Pathen in insunga, vanglai hamphatna le phattheina boh tahen ti chu kahin seidoh nom ahi e. Achainan tun nute hon KWS, Women Department a nute thalheng a, executive ho chu hung uvin lang, ngailutna jal in ngailutna a nahin kou uva nahin hetsah bang uvin, ngailut thilpeh, inneipu le chapa a dingin thilpeh khat len hijongle ngailutna kahin gotpeh uvin, hiche hi neisanpeh ding kahin temin, chule, Women Department a nute ho jouse jong neidinpeh cheh leu chun, nabonchauvin umnauva hung ding soh kei ding kahin temin ahi e. Hung ding uvo ibonchauvin. O, kahin peh chai ule, hiche keiho kin achai nei ding tai, kakipah e. Khut beng u tei, khut beng thei tai. Nunga golom a thu sei polin katin ana tong von kati ti ye. O ye. Na to to ding o, bu ha ne ne ding o hi. Nunga golom o. Letvangleng, Hanmol a birthday kahin man uva le, happy birthday kasah mo kei uve. Salou beh ka khut bou ka beh uva cake cutting kahin mo bol u hi. Kuki Worship Service, Shillong, abana Umem kahin kou uve, lungset tah in. Kipa um e. Tunia tabang phat pha, phat rei pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni kei anoi langa houbung lamkai chairman pa um jongle, treasurer kei, houbung chairman pa thalenga houlimna kahin nei ding in tin. Hiche masanga chu kasei khel um a le, kei min in la uvin lang kasei kha um a le, KWS houbung Shillong min a le, nei lah peh ding kahin tem e. Tuni khoa hi, hitabang, Thithem insung mite hin, chule atu abe te hin, houbung miten hitabang kin thupi tah nan gon nauva, anoi lang houbung mite hin, chule hilai houbung mite jouse, kin thupi tah nan gon nauva hi. Tunia um talou, insung mipa hen lang, chule ichapau hen lang le. Amani hi atahtah in, alungmit alhagao in hin mu thei lang le, akipa ding dan dan e, ti hi kageldoh in ahi. Ajeh chu thi nunga hijong jongle, mi popo hun jipa lhan ti hi amo bol u ahipon, tunia thi themin, hitobang jipa le chate ngailutna lungput anei a, inchen sem puma, hitobang thil gon lolhing tah in bol hi, anoi lang houbung miten jong kahin kipapi uvin ahi. Chule tunia anoi lang houbung miten Thethemte insung mi dinga kahin vailhah nom nau chu ahile, insung miten damtheina, phattheina ti hi anoi lang houbung miten, na insung mite kahin vailhah nau hintin, seitam louvin, tunia anoi lang houbung mite nung, nin geldoh nauva, keima hon jong kajo khamkham ngailutna ti vetsahna in, envelope neocha kahin join chu, kahin pehdoh na ding ahin, anoi langa houbung pastor ho hin, chule lamkai ho jongle hung teichan nung diuvin kahin tiuvin, chule anoi langa houbung mi tunia hung kikhom um a le, bonchakeiva i umnauva i din cheh diuvin Pakai min in kitiuve. Chu kahin peh chaichai tengle keima phat chan chu tante. Seikhel bolkhel ma le Pathen ngaidam ute. KWS Shillong member ho jouse hung ding uvo. Kipa me, khut beng ute. U Mem hung am? U Mem, houbung ho hung am? U Mem ahung lou a le, Kuki Inpi Meghalaya ahung vam? Hung vam? U Mem. Inpi pu phat ipe ve. Kuki Inpi vang hin mi jouse i ho ve ho. Amasapen in, tuni kin a hung lha jouse, Shillong Kuki chate, nabonuvin ka ngailutnau salam kahin pe uve. Chule, kin neite, adeh dia, kanu Thethem, chate ni nei uvin. Kahin pachat mama uve. Sei masa hon seitan, bol hih jong leu chun, koiman na oimo lou diu ahi. Ahin, na jipa, ahilou le, na chapa, chate ni dinga, apa, asopi, na ngailutnau, na vetsah uvin, kilom tah in, in thupi tah nan gong uvin. Khankho neite ahilou le, houbung kisuhset a na bel uva, society a pan hoisel a na lah jeh uvin, tunin na ngailu diu, na kin uva hung lha ding, hol dimset in mi kikhom in, hiche hi kahin pachat nau. Mi tamtah in, kin amang jin, jaolou phamo tin mi themkhat ajao jin. Kasei nom chu, tulai hi khankho hi kikilom ahi. Kin neite akin u chu lolhing diam, lolhing lou diam. Adam sung uva society le houbung a pan alah uvin. Apoh u hi. Hichun adam lai ho, tuni a hung kikhom ho, kitilkhou nom nau chu, i bel bel u houbung phaten bel utin, Shillong a hin houbung KWS i nei uvin, society a Kuki Inpi i nei uvin, student ho dingin KSO aum e. Hiti ho a hi na kibulphu uva, hiti ho a hi kibulphu uva, hiti ho hi kichehsel a i jui uva le, insung uva itobang mitsi ni hen lang kipa ni hijongle, hitia hi i kiopto diu, i kithokhom jing diu ti chu i hetsau lang ka lah sei nom in tin. Tunin tamtah i sei tauvin, thupi pen a ka sei nom chu, adeh dia chate ni dinga ka sei nom chu, Pastor pun jong sei tan, Tahsa nahingpa hon napa umlou ahitan. Tua hi nanu dinga chu alang bei ahitai. Nangni khut a ding ahi. Nanu hi hoisel a na support hon ding. Hiche kasei lou nahi ipi ham tile kei jong hi kaneo a pat chaga kahin, kaneo lai kapa thi ahin. Chaga hinkho chu kanu in eihetsah lou ahi. Nanu chun abol thei chan ana bol ding ahin. Hia nangni chun napa dam lai banga hinkho naman hon le nanu alhasetna kho hung ding ahin. Hichu nahet them hon ding. Nanu hi ahebol a nahebol hon ding. Nanu nalhasetsah hon lou ding. Nangni jong nanu natilkhou hon na. Chuchu tunia ka advice nom pen hin tin. Chuchu nabol hon a le nanu chun napa a miss lou ding. Hiche nabol lou ni hon le nanu hi hung lhase ding. Napa chu apul a an ha dou an dou ding, nanao pul an dou hon ding, an dou ding. Nangni chun lunglet naken ding. Pasal chapa, tah chapa nati hon ding na. Hichun nanu chu phaten vengbit jing hon lang tilkhou jing hon ti chu kasei nom hin tin. Kin toh, kilhon a chu kasei hin tin. Kadin doh ngal in, tunin, adeh deh in, lang houbung lamkai ho, kapachat nau sang e. Kum thah toh kilhon in hol hoitah nanei uvin. Masanga chu ikhop val, ihoulim le, kei khat ni kipu thu lou chu. Tuni a vang 3D, na, 3D view. All visible. Ahin, hitabang tongdoh. Oh. Achung uva kipa thu kasei, houbung lamkai ho. Apan pang uvin lang. Nangho hi navangphat u ham, navangset u ham. In hi nahou uvin. Kipa nati. Kipana ahin, lhasetna ahin. Ningkum deidei chu kina kina nei jeng uvin. Lamkai ho nam pha uvin, lamkai lou um in na. Mipi ho, houbung mipi ho navangpha uvin tabang. Houbung nagenthei niu, nahahsat niu, nakipa niu a, nadinpi thei houbung lamkai ho, houbung kisuhsel nanei jeh uvin. Chunglanga houbung ho kan pachat uve. Neo khat kasei be kit nge, tuni hi working day hin, ipi a kahung ham tile, kasei tan, kasei hi, gel khel hih uvin lang, Shillong a hin, hou toh ki, lhagao hinkho lang a hin, KWC nei uvin, Kuki Inpi nei uvin, tahsa langa, student langa KSO nei uvin. Chule, hitabang thi ni man ni ahilou le, laidong a kivui ding itiu le, Kuki Cemetery, Laikol tuin ka program nei nau chu nei uvin na. Hichu khu Kuki Cemetery kiti e. Hiche hi Kuki Inpi Meghalaya in kivesui ahin. Agam khun alet lou jeh a khu gam neocha inei u ahin. Adim vah louna ding, ahilou le kisuhsel a, line a tol ding hijeh chun, Kuki Inpi lamkai lah hin Welfare Secretary kilheng in aman mopoh ahin. Hia chu Kuki Cemetery langa kin le dong inei diu teng le hin, Kuki Inpi langa mopoh Welfare Secretary pa toh hin ijahto ji diu. Ama hetpeh lou a koiman imacha ibol thei lou diu ahi ti chu tunin ahung kikhom mipi ho koma kaga remind nom in, tunung tuban teng le akijahto jiu tin, lai a kivui ding ho ahin, insung mite ho, Inpi hin hetsah uvin lang, Inpi langa mopoh pa in, lai a lhan lai ho, lai diu, ahilou le lhan songdoh ding hon jong, hitia chu kihetto ji diu ahi ti chu, tunia kaga seidoh nom inte, kakipah e. Tun, Inpi lamkai, katohkhompi ho, chule women wing a lamkai ho, aum kham kham hung uvin lang, henge, alung chunga chun, ko di khu tauve, ahin, houbung ho banga, ihou pouvin, sum ipe jou pouvin, nam pon khat chu. Kin neite ipachat nau le, lunghempi nau le, sa nin piu tin, chuchu ihou kin tan. Kipa um e, khut beng ute. Kipa um. Inpi pun inpa charo, kakipah uvin. Nikum kakilungto dan u chu bang jouse kavei lha tauve. Tukum kang kilungto bep chet le akhut jouse kan top doh diuvin um e. Pathen phasah le tao ha u tin. Kin inei kit phat u le, agam nei hon phalna eipeh uva le hiche jong hi agana thei pen a community hall sah ding hi tohgon. Tu pet a top priority a kanei u ahi. Takhum ho hi jukham khat kitom henlang le suhsuh ding ngen chang ahin na. Tang kibol le vang thih hoi tah a, achung phat tah a kikhu ding chi hi tohgon ahi. Hiche project hi, hitobang kin nei ponge tilou diu hi. Itile nanga hung lhung ding kihelou ahi. Thi ni phat jongle kiopna ding u, kipa ni phat jongle ilamkhomna ding u. Hitobang Shillong khopi a Kuki nampi ten community hall hoitah a ingaicha uve. Agana thei pen a sahdoh nate dingin taona toh thon pan la cheh u ti ti jong chu kidetnau ahi. Pu Bungmang pute apenna te kahin kou ve, na um uvam? Okay. Tuni nikho ana chesa phat, kum phat phat che ta jongle, ngailutna thu a, pute lang thu kasei ding ahi jeh in, amasapen in Pu Thongkhopao, Najang pa, Najang in kun pa, Najang kun asat pa, ama sungkon ahi jeh uvin. Tuchung kin le dong hi, tunu thei them hi kana kihoupi in. Ahithei le, amaho khat hi jao tei le ti hi, kana lunggel chun ahin. Ahinla, asei masa hon tampi in sei tauvin, iboi lai u ahi jeh hin na. Hiche sum le pai jong hi koimacha hi kihing lou ahi jeh hin, athu chun tampi kasei uvin, athu chu tampi in khat le ni chu kana kihoupi in. Ahin, tuni amaho khel a hi hung ding kahi jeh in amaho mel in imu uvin lang. Ipi jongle, tunia tupa Bungkhomang chungchang thu hi ken kan ha sei talou ding ahin. Tulai che dan hi pute hi ni ni kinei soh kei in na. Hijongle pute khat jong hung ding kit ding ahin, ken jong pute khat kanei din, kachate khun pute khat anei kit tabang ahin na. Ihung tulai history uva ahilou le custom a che thei ding dinmun tabang khat hi ikisem doh tauve. Pasal khat hin pute ni ni hi inei soh kei uve ti jong chu, gel thei khop sei khat a chu kahin sei hin tin. Ipi hijongle, pute hilai a ana um pute kahi jeh chun, hijongle kei bana hi hung ding ding pute hon ahin hetsoh lou ding u jeh in ken themkhat kahin sei tam deu in kating. Amasapen in, tuni katute kin a, kin loupi tah khat, Janglum Song kiti ipu ipa ten akhonna, achaina, kin boldoh thei dinga tunu thei them chule tua tute ni Letminhao hin chule Goguna Hon in nu toh kithoa lunggel lentah a puma kin ni khat ve sodoh u ahin, amaho chunga hin kipa thu sangtah in kahin phongin. Chule hiche kin a khosa tah a ngailutna nei puma nu Ainneipi Theithem in kin loupi tah a ahin gonna, kholhan lhanna chunga ngailutna hung kan sung. Haosa upa hiuvin, Kuki Inpi Meghalaya hin, Pathen houna a kiloikhomna houbung ho ahiuvin, Pathen ho lhacha ho ahiuvin, Kuki wing, nute kiloikhomna HR ho ahiuvin, chule KSO ahiuvin. Chule nai le gamla a kona hung kalsong khom houbung dang dang, sopi u le nao, nu le pa te ho jouse chunga tuni nikho loupi tah a nangho jeh jal a lungpi a lolhing sel a program achelhah thei jeh in, nachung cheh uva pute hina in, kipa thu kahin sei kit e. Tuni in, kahin sei tan, tuni in amaho um le, asei ding te hi um le, lom mama ding ahin, hijongle chomcha khat a kahin sei ding, kahung sao talou ding ahin. Ihin het bang bang uvin tuni a kinichai pau le katupa Vanglen hi Pu Thongkhopao, Thongkhopao, sorry, Najang inpipa, Najang satpa, upa pa ahin, ama in sopi ana nei hi numei ni apilkhompi ana umin, amani chu abon in sei tapong kating khat chu, tupa, Vungkhomang nu hi ahung hi in, hichu Aisana, Aihang khopi a ana kinei ahin. Hiche toh kilhon chun abana ama chanchin hi nasei louvin neocha kasei nom in, ijouvin insung langa konin, upa a kona houlim themkhat kana jah toh kilhon in, Vungkhomang hi kana thei a kipat in khankho neitah khat ahi ti hi kana he in. Khankho toh hinkho mi khat ahi ti hi kana mu tai. Ajeh chu pu le pi insung ahin hol dan le akhankho ahin bol dan ho chu kana ve in. Ken hichan gei a chu kana tuni nikho jong kana ding e ti jong kana kigel pha lou ahin. Aman phatah tah a nahi tia hung hol ni chun kagel lai le, nang hi ipi nathusei hi ama sanga ken khankho kana het lou joh jeh chun, akhankho bol chu kei hin ichan gei ham khat in kana gelsah pon. Ahin tu khonung chan gei hin hiche khankho chu ahung kihol a ahile, ahichat chu ana kihi hih jongle, ahimo ding chu ana hi deh pon. Thing umlouna go jong apang thei ti dinmun khat chun kana ding kha in ahile, tunin katupa in tarik 24, February lha in dalhah chung uva, lai hin alung chung tah jong houlim kana bol in, ana kisih lheh jengin, hichan gei a min kapupa nahi in atina chunga keiman pupa hina khat kilom tah a kana bol lou khat chu tuchan gei a jong hi kana sumil thei lou. Tuni akinchai ni chan gei jong hin kana ding, kahung ding kha kit in ahile, kalhinglel kakisa mama jengin, ipi jongle tunin aum changse, aumlou ho changse, ana um tahih jongle, tunu thei thei ma hin, va katu teni, atou teni, gollhang teni, Letvanglen le Gogou ne honin, Gogun. Pathen in pute pate vangin nasau intin, pute pate phattheina najui uvintin, inchen khosahna a hung vangpha uvin lang, hung kingailu uvin lang, inchen Pathen in semkhom uvin lang namasang uva Pathen hung pang jing hen ti chu kasei nom in, chule, hichea pastor pa in phattheina tampi ahin boh toh lhonin, hiche chu ken jong hin ngansi kit jengin kating, phattheina nangho chunga ipi hijongle nangaichatna uva Pathen in nahoupi jing uvintin. Mipa a, apoimo ni le mipa hung pang intin, minu a apoimo ni jongle minu dinmun in nahoupi uvintin, Pathen chu nangho a dingin nangaichat jouse uvin hung pang intin, Pathen in vang le ham, na insung uva, kipana le lungmonna na maban uva nahin pui jing tauvin ti chu kasei nom in, hiche toh kilhon in tuni in, pute in, tupa min a ana kichen jing ding uvin, thilpeh neocha kahin pe nom uvin, hiche chu, katute ho sese, nabonchan nathum in hung dingdoh uvin lang, pinu uvin hin choi in tin hiche chu, kahin pe hon le keiho, pute langa kapha nom chu, hichan chu hiding te. Hung kaldoh ta, hung kaldoh ta, hung kaldoh ta, hung kaldoh ta. Amasapen in, itobang phat pha imusah uva Pa Pathen chu thangvah in umhen lang. Anina in, tunia kin thempu a ipanpi uva Reverend Pu ahin lang, houbung lang a, hou le cha ho ahin lang, ji le vei a hung kikhom uva, ichung cheh uvin kipa thu kahin sei in, chapang cha kihin, mi pupa khat ihi vanga chu, kou in phone in bol in, kin a dinga nahung houlim ding tiu le, mi lah a jong kihoulim behseh lou. Kahin sei khel um maithei in, mipi in nei hethem in lang. Amasapen in, pamlou, pupa chung thu kei jong themkhat sei nom in. Ama hi, kei jong amani kichen lai neocha kahi, ahivanga acha banga eina ngailu in, eina khoto in, kum khat hi Shillong a kahung, ama in langa kile. Keini hi kakimuto behseh lhon pon. Hijongle ama in eina ngailu in, anaopa, apenpi anaopa tobang eina gel in. Ama chung, ama um ta hijongle, a insung mi ho chunga kipa thu kahin sei in. Kei kavangphai in koute ho, ajite ho hi aphathei soh kei uvin. Apenpi anaopa banga eigel uvin. Lungset kiti jongle, chaga kihi vanga, inu le ipa umlou vanga, amaho hin lungset nanei tan, koute ho, ajite ho chunga eilungset u hi. Amaho hi um thei hen lang, kipa thu in sei le, hi kanom in, iti jongle um thei lou jeng jong. Langkhat a gasei dinga, koupa chunga kahung houlimna chu chen chu hin tin. Chule, katupa, vavang hi avangphai in, apute ho sanga angailu hi atam jo in. Ama hung dammo a hi genthei kihi jin. Sum le pai ihahsat jeh a chun kithopina jong ani kinei jou pon. Ama hung bei kahin ja hi, kei hi Lamka langa kaum hin. Kapaneo kaphone in, ipi le itute u hin del uvin kati le, sum le pai hah jeh chun alung neo uvin, kei hi chapang cha kahi vanga, katupa kangailutna pa hi gasei lou. Bhara ijat hijongle, bhara ijat hijongle, gari hol uvin lang, reserve la uvin lang, che uvin ken, sana mi ti ding hi kana sei in, ahivanga kounu in ana kham kit in. Kanaopa hi, katupa hi, kangailu mong mong in. Kangailu e ti vanga hi, amaho hi chalanga um le, langa kium le, igenthei toh hile, dei bang in jong hung kigil jou ji pon. Adei u angai khat jong kichoh jou pon, igenthei jin. Ama abei chunga jong kahung thei lou jeh in, pute phatna eina khel uva, pute ho chunga jong kipa thu kahin sei in. Chapang cha kihi, kha sei le chun sei khel um ding, ahivanga, kilai houbung hen lang, CSO lang ho hijongle, kapaneo, kapalenmang, ama, chulanga tahsa dammo a hung kijen a jong, chulai houbung hen lang, CSO lang ho hijongle, kilom tah in, imun gei, ambulance hen lang, ahilou le, coffin ho, ngailut nei tah, Nin bai lhahpi jiuvin, nachung cheh uvin kipa thu kahin sei in. Chule, tua hi ken tamtah in sei tapong inting. Ka upa le ka tupa mel a nakichinna ding uvin, damlai ho, Pu Henlang, ka tupa, teni hijongle, thilpeh kape nom uvin, chuchu ka u nun in choi inlang. Natile. Chuchu keima phat in la, nachu hin tin, mi na sei khel um a le ngaidam ute. Hello. Amachun tuni phat pha eipeuva le damna eipeuva Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Kei kahung din lona pen chu ahile Shillong a um apute, Letvanglen pute khankhodol le dina chu kahung din ahin, amasapen in, Reverend ho, Pastor ho ahin, houlhacha dang ho, houbung lamkai ho ahiuvin, Kuki Inpi lamkai ho ahiuvin, chule, kei le sa a, u le naote ho nabonchauvin kei in kangailutnau le kajanau salam kahin pe. Kei chu thil sei ding tamtah um jongle, thil sei them lou kei in, kichapang nalai in. Ipi ti le, hello. Kasei nom pen tah chu ahile, Thethem ahin, Steph ahin, Gugun ahiuvin. Napu pa in kasei nom pen tah chu thil dang kasei nom pon. Nakilhanmon na diuva kasei nom pen tah chu ahile, thil tam sei pong kating. Apa jong adam le hung pension jou a chun phatechan akisem pha in, houin phatechan akai in. Amolem ni gei in jong phatecha Pathen akihet pa chu hoitah in ken jong kamit tah in kamu in. Chua chun nakilhamon diuvin katem nom in. Chule katupa Letvanglen jong Pathen i, ka it uve kihon jong puten jong. Apa jong in ka it uve hijongle, mihem hinkho chu eiho dei bang ahipon Pathen in alah phat dinga, alah ahin hijongle, Pathen kom jona che thei ham pa jeh a chu nakilhep diuvin kahin tilkhou nom in ahi. Chujongle, Shillong a um, Letvanglen puten, malmo tah ahi jeng jongleng, kabol kham kham uva che. Bel neo khat kahin ngaito uvin, chuchu amani mina eina koipeh diuvin, hiche chu malmo tah ahi jongle. Hiche chu kahin seidoh na, nana melchih jing le diuva, hiche chu thilpeh chu kahin nei nom uvin, nanu chu uvin, kipah tah le Pathen songphung a, inchen hoitah a nasep diu jong chu kahin tilkhou nom e, kakipah e. Tun, insung mi hon bel chu, kei hon kahin pehdoh le kaphat nau chan chu tante. Shillong a pute. Kipah e, khut beng u te. Kipah e. Kahin temna nom khat um in. In langa pat a, apute hung ho hi, mipi hetthei ding kadin doh sah nom in. Pi Them, nang nungsang te ho hi veu te o. Lungset tah in, tua hung houlim pa chu, nang dinga. Ok, hiche chu kahet nom e. Pu na, amin sei te mo. Gollhang. Gollhang Lunminsei na. Lungset tah in nang hung ding doh masa pen ta ro o. Mipi langa ta ro o. Nu Thethem, asopi anaopa hi o. Apute, ahithei kham kham a hung dindoh pa chu aloupi e. Tun adang dang in langa kona Nu Thethem, na inkote ho jouse jong, ahung jouse, mipi hetthei dingin lungset tah in hung dingdoh o. Nu Lamneithem asopi ho. A u anao na, in langa kona, gamla tah a adalha ahi jeh in, ngailutna sangpen ipeh uve. Kipah e. Kin neite mong mong ahiuvin, hijeh chun mipi jong ihet diuva kahin dindoh sah e, kipah e. Shillong a ho vang chu hai tante na, ikihetto soh kei uvin. Gamla tah a kona hung ihiuve. Tun amanin program hi, houlim hi, chomsah taute, adap behseh tan na. Hichun, chanute gangchel hung hen lang na. Thilpeh hung bol u hen lang. An hin bol u le, ti chu ahi. Chanute bana, nulamte hung kigong intin. Nulamte bana, Aihangte hung kigong kit intin. Ahi chu Aihang khu represent an bol kit diu ahi. Aihangte bana, Nu Hatsite, hung kigong dingin kan temin ahi. Hung nao, hung nao, phat busah tapou te. Achaina lang hung ding tai. Tua hi, houlim um talou ding, thilpeh bou hung hi ding tai, ti chu ikinep nau hi. Pai kha. Keiho hi amasa pen pen a chu nei kou ding hin. Tunia conductor pa themmo lheh jeng e. Ajeh chu keiho jal a hi tunia hi, kin le dong te ho, ahung ho jouse in neh le chah nabol thei diu ahin na. Tampi sei ti jong leu chun sei ding kahet lou diu ahin. Ahoulim lou kakisei mo keh jing ahin. Hijeh chun tuni hin, kin neite, keiva dinga, kanungsang teu, akipa jongle, adang jongle, eilungset jing jing. Kin le dong anei le, eihem lou. Naote ahin, Themthem ahin, tuni in, chapa Vavang ahin, apa ahin, amaute ni chungchang a, nangailutna jouse, napohdoh a, chelhom. Nangailutna jouse, hiche a hin navetsah ahin. Lung nachimset in um jing in lang kakipah e keiho jong. Nungsang hitia hi mi lungset thei ding le mi khoto thei ding le jeh in keihon jong kan kithang-at mama jeng uvin. Tuni hin keihon jong, nasopite uvin bolthei kanei pouvin. Kangailut nau chu athu mai hilouva. Nao ahin, apa ahin, amaute ni mina nana kiching in keihon jong chanu ten jong thilpeh khat in nei uvin katin. Kaloite chu hung uvo. Asot jong phal talou in chan chu sei ute. Tuni hi, kaloite hung na hin, anom lheh jeng in. Pathen in adei pen pen chu kilungset kikhoto ahi. Ahung jouse jong, in neite ngailutna jal mitlhi seng lou, la kisah ahin, thu kisei ahin, angai ngam lou ngen beh hin, nei lungset behseh ahin kakipah uvin. Tuin kaloite hung tan, keihon thilpeh hin pe uvin kate. Atam atam kahi uvin tua hi nei kou vah lou jeh uva khu an ne toh, atoi toh, ta khu tampi kakikhel jeng uvin keiho hi. Mi khat in mi som som a nei sim uvin hi. Khut beng vo. Chanute jouse kikou doh le, tua hi lai a tu ho sanga tamjo hi. Tun abanin insung mite ikou uve. Nakikap jou tauva le, kipah in che tauvo, no le che tauvo. Na, insung mite, insung mite, Shillong a insung mite, achom lam in kisei na le, asan pale te hung uvo. Amasan in tabang phat pha eipeh uva, Pa Pathen thangvahna eipeh masa uvin ahi. Tam deu sei ding kati le, chairman pa strict jep behseh. Tam jong sei pong kati. Amasan, tuni, Pa Vungkhomang le chapa Letvangnei song, memorial song kidon ni a hung khom jouse, mipi hung khom jouse, nabonchauvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Keiho Shillong a insung mite khel a hung kahi, hung ding kahi, insung mite in ngaichatna in nei jeh uva chu kahung ding ahin, kadin lona chu adang ahipoi, ti chu kahin bol a kachai pai jeng ding ahi. Solomon, insung mite, nu Thithem te insung hi thilpeh neo khat kanei nom in. Hiche kapeh u le keiho kin chu kichai ahi jeng e. Khut beng u te, kingailut lai jeh chun kipeh ding ahi. Kipa thilpeh, kingailut thilpeh. Tuna banin chanute, chanute ti pa chu, kati, nu lam te kati hi. Nu Lamneithem ama dinga asopi ho, nugol ho ti tau te. Abana kigongsa dinga um hi Aihang te ana kigong diuvin kahin temin ahi. Kipa umin, hun chomcha khat hung neipeh jeh jong kakipah in, tun Thithem le Thithem te insung hahsatna gentheina tamtah um jongle tuni a muna hi kipah thu, kipah tah a lolhing tah um thei jeh in kipah thu sei in ahi. Tun keiho nulam te jouse hung un lang tun, thilpeh neocha khat kanei nom un. Hiche chu Thithem le naote ni hung sanpeh ding in tin e. Chu kapeh jou le keiho kin kichai um ta. Beng u te. Tun abanin among kichai le Aihang te hung dingdoh uvo. Pu Bungmang hi Aihang Vangkho a peng ahin, Aihang haosate ahi. Kipa umin, tabang phat pai piu masan Pathen thangvah utin. Phat hi sot lah pou tin, houlimna hi chomcha khat kabol ding ahin. Sao ponte, chi masang chun, phat kino dungjuiyin, Aihang Shillong a um, Aihang mite ho na photo kikap diu jeh chun khatvei hung ma dingdoh ta diu. Hiche hin tin, tila chu kajaosah nom e, ka u teni, Guwahati a um teni. Amani ahung in tin, ko hun se le, ko dei tin jong hung jao han le, kipa um inte, photo kap ding jeh chun. Aihang jouse nabon uvin hung na, hung jao na. Kasei nom khat aum in, in jo a khat. Ka u Thongtinmang in asei chu ko, thimcha khat, line khat, line ni kahap be nom in. Ka u Vungmang hi, ama amin put hi Mangvung Vungkhomang ahi e. Mipi jouse het dingin kasei nom in. Mangvung Vungkhomang ahin. Apa hi ka u Tong, ka u, kapa Jamlet Letvanglen ahin. Ama hi INA pension ana hin na. Aihang a dinga chu INA pension ahin. Tah le ka u Vungmang hi, in jo a ka u in asei bang chun, football pet ana them in ama hi. Chule, lasah jong them ahi. Ti chu themkhat kahin be nom hin tin tun photo kikap u tin chi thilpeh hi Aihang, Shillong a um Aihang chate hi gal masang chun in liam khat kaum uvin tuin Pathen lungset in gal jeh in in 12 lang kahung hi uvin. Ahung lou jong kaum nalai uvin. Tun hiche, kipa ni jongle da ni jongle ti khat in, keiho kho Aihang sese hin hiche hi namu soh kei uvin. Hot case hi kapeh ji, present kabol ji jiu hin. Hichu photo nakap chai tauva ahile, ko Thethem chu hin pedoh uvin lang hichu phat chai nei tante kipa um e. Mipin ahet teitei dinga kadei khat chu kei jong Aihang a peng kahi. Het teitei dinga kadei. Aihang a hung peng kahi. Tun Nu Hatsi. Achaina te. Mipite ho, kino lheh jong lou hen, lunghang kahi jeh in, thu chang thum bou kasei nom in, tunia kasei lou le, asei na ding phat um lou ahitan. Kakap talou ding tia kagigel a kahung ding pon. Kakap jeh a chu kasei ding jouse kahi pang. Phat chesa thu ahi bou ve, hijongle akiseidoh lou le mang ding ahita. Kalungsunga chu um jing ding ahi jeh a chu kan, nangho jousen jong helou chun tia kan deisah kahung ding ahi bouvin, kakipah lou hin keiho jouse khula kaum tauvin Boigun hi, toh a u chanu hi ka an dalhah uvin. Ahile nilhah khat hi kakihou lhon in Gugun toh. Heni tabang tam ti kijong. Boi thil jouse chu aban ban in achal nan. Ahivangin sum le pai hi hung chal chal le iti le ham kati le Heni lungkham hih in pasal kei ka um nai. Kanao chu ima tilou ding ahi, dam thotho ding ahi, sum chu ana lungkham hih in atin. Ken jong chapang mo ham ham katin ahile. Nikhat nini sung chun sum tamtah ahung lut in a u account ahin, anu ahin, over ahin, chuchun kei a gei in ahung lut in. Adam ding deina kabol u katoh ho chu kaseidoh nom jeh a, a u Boigun in jong angailutna asan dan chu kan seidoh ahin hospital a letmin ho toh Amcha non hi ka vet le, ana behseh in. Ijat hin ni ho tisat chun het soh kei a sana sa hin. Chomkhat beh kichol in boina gang toh kikhel in kati jongle. Heni a kho poi tin apanna asan dan chu achaina athi ni chan geiyin atoh alu jut nam sel in nuisel in akilha hon in ahile. Hicho chu seidoh lou ding kalungthim a nop kasah lou jeh a kahin sei hin tin mipite hon, hicho popo jong ti mei thei in tin hijongle kalunga chen jeh a chu kahin sei hin achai nia kagache chun. Kei jong kati aja in kapau in jong, chapang ahi vang chun nervous kalha atin kou vah toh keini nupa hi aganga ganga kache uva ahile, taona mang ding chun aban ban chan eihin gol uvin. Kamen u le amasapen a kamen chun kati ajan kei jong nervous kachen sei di jong kathei hih nei vang chun kamang uvin. Kou vah hi hin sol in atin. Keipi kati ding ham tin, boi, he nu Lin ti tang kati le, ka nu Lin hin sol in tin, kou vah jong amang in, heni kagang avat nalai e atin, agang in amen pi chai chun, gagang tukal ni, ni kasa hin atin, aman jong. Nang nakap le nani kap jui chu la kap hih tang atin, lunglhai sel a hung kikhen a, kagel phah lou beh hi, hel khat cha kakigel lou jeh a chu. Kapohnat ho chu kahin sei hin. Sei ding tamtah um jongle, phat chomcha khat mipi kinoh cheh lai tah hi, hiche kahin sei hin. Naote ni jong kakineppi maman, kakisonpi maman. Naote nin jong anu ngailu hen lang, anun jong achate ni ngailu hen ti chu avel vel a. Kataona hi, Pathen in phattheina boh tahen chan chu tan. Athi chan geiya ani in aboipi nu ahi. Mi hung kinui dom ta tu mi nang nung ka kidim. Mi jouse nu. Nu ha si. Sei kit ya mo. Kipa um tah khat chu. Kapu chu akiphalam behseh ahi, pu kiphalam hih in. Ken jong kahet kham kham kahet thouvin, kapu te ban chet a chu nangho nahiuve ti chu kahe in, kanu, kapu chanu alen pen jong nangho insunga tuchapi ahi e kahe in, kiphalam hih ve nanga, kei jong kakinepna nahin, vavang apu chunga kasei nom khat chu, ngaimo nan jong support in kipana jal a kahin seidoh ding ahi bouve, anopmon gel pou tin o. Vavang apu hi boinia apotdoh ni khulanga aum lai kiti tah tah na, mei, phai a um lai chu. Kei le Thethem hi kaha kahon dan chu katija ahi. Ahivangin ahung kibol lele in tunin hitabang phat mantam tah le phat hoitah alo thei jeh in ama chunga kakipan, ama jong chapa chang khat ahin Pathen in phatthei boh intin atute ngailu jingin um intin kapu jong Pathen in phattheina boh hen chan chu tante. Amen. Tun vang. Tuni a, tun jong, Thethem ahin, naote ni ahin, kapupa, Thethem, neipu ahin, Vavang ahin, keihon imacha bol thei kanei pouvin, kaloite mi jat ham khat toh kahung kitoh khom uvin, amang thei lou ding, amani mel a ana kichim dingin keihon jong bel neo khat kahin cho uvin, chuchu kahin pe diu hitante, loite hon bel hin sei uvin lang, ahung thei lou ho chu la hitan tin, um sese jong chu hung dingdoh uvin lang. Hung dingdoh uvo nung. Vote of thanks, bepa i kou ve, tu hin. Chujou teng le mipi boncha i din ding o, Lulhingboi in la asah ding, i din pum uva. Chujou teng le asah chai chai le evangelist Pumpulet in phat pumkhana le ankong taona anei ding ahi. Kipa umin, tuni hitabang program lunggel ana kinei, lunga ana kigel a, pentui a ana kisun a, chule Pathen in lolhinna eipeuva, amasan Pa Pathen thangvahna kahin pe nahi. Anina in tuni kin a, kin thempu a ipanpiu, Pu Pastor KWS Happy Valley. Ama in kin ho jouse lolhing tah a eichaipi jal uvin, ama chunga kipa thu kahin sei, Pathen in phatthei boh jing tahen. Chule tunia muntina hung kikhom u le nao heng le kom ho. Chule muntina houbung lamkai pipu ho nahung sohkei uva, nangho jal a kin ho ichai thei jal uvin nachung uva kipa thu kahin sei in, Pathen in phatthei naboh sohkei u hen. Chule tunia hilaiya kin hi keihon insung miten kana ngaito nauva chun, nangho hi, tuna mipi jouse hi hung lou hiuvin lang hileu chun, keiho insung leilei in kabol uva kichai thei thil ahipon. Keiho insung leilei le pastor pam khat nabol tau le, kin chu alolhing kiti lou ding ahi. Nangho jouse sah le lhanga, naiya gamla, heng le kom u le nao nahung sohkei uva, kouna ho najah dungjui uva nahung uva, chule thilpeh jong tampipi neihung peh jal uvin, nachung uva kipa thu avel in kahin sei nahi. Thusei themlou kahin, kasei ding atam in. Ipu ipa ten asei ahile, gosem mut theilou na tolang ave ti banga, thusei akithip lou ahile, apetna lu lang um theilou ahile, kichai theilou hijeh chun, amasan in ngaithem diuva kahin sei kit ahi. Tunia, chulaiya Nu Them in akin gonna ho hi, masang peh a pat a alunga ahin pu a, tuna hi akin hi ahin solha ahin. Chule, hitobang kin ho hi, mi jouse in kibol nom sohkei ahi, insunga koimacha athi neilou akium pon, inu, ipa, ipi, ipu thi sohkei ahi na. Hijeh chun, hitobang kin kiboldoh kiti hi, ngailutna chungnung vetsahna kisolha ti khat ahi jeh chun, hitobang hin bol a hin gong a, inneinu le chate ni chunga jong avel in kipa thu kahin sei in, Pathen in phatthei boh jing tahen. Chule, Pa Bumang jong hi, ama hilaiya KWS houbung a ana um jingsa ana hi in, hilai muna ana thi a ahi. Athina chunga chun, in langa akho Aihang muna chun ahin pouvin, Aihang a chun ana kivui na. Hijongle hilaiya Shillong a ana um eimi jouse, adehset a eimi jouse in, nana boipi uva, athilong chan gei in lhutna ding lunggel program ho neihin neipeh na chung uva jong, kipa thu avel in kahin sei in, nachung uva Pathen phatthei boh jing hen lang. Chule Vanglen, chapa Vanglen jong hi, hiche laiya ana thi ahi in, hilaiya athina hin vuilim na hen lang, kin jouse hijongle, hilai Shillong a um eimi jouse, a society a, Kuki Inpi hen lang, KSO hen lang, adang dang, houbung teni ho hen, adang dang ho, u le nao hin le kom hijongle, ngailutna neitah a neina jenpi uva, neina boipi na ho hi, nangho jouse jal in, keiho insung in, keiho kho in, nachung uva houbung, Aihang houbung in jong, nachung uva kipa thu ahin sei e ti chu kahin seidoh be kit ahi e. Chule, tuni hin, anin jong tampi ahin sei tan. Vanglen ni hi thu muma ahi in, Pathen lungset in adam soh kei uve. Vanglen hi apate jong thum ahi in, amaho jong ucha thum ahi in, amaho ucha thum ahina chung uva apate thum, anite thum ahina, tuni hin hung soh kei thei tau hen lang hile, tunia ahoulim diu hi, lunghel lunglen le kipana jong tampi aseidoh diu ahi in. Ani khat lele hung a ba mipi eiti cho lung leu. Adang ten ni hung vang vang le iti diu a na. Hijeh chun tuni in lunglen thu ho ahilou le lhaset thu ho ha sei ta leu hen u. Ken jong tampi kasei nom um in, kakhum mi ahi jeh chun kapa neo ahi in. Vanglen jong kanao ahi in, tampi sei tang teng hile, ilungthim u chu nommo soh kei ding ahi. Tuni tabang a hi, ahi nai sei ding ahi, hijongle, ha lunglen behseh na thu sei da taute. Tuna pat in, insung mi hen lang, houbung hen lang, khosung mi hijongle, lungmong tautin, lhamon kipe taute, ti chu Pathen jal a kahin sei kit ahi e. Chule tuni in keihon, insung langa kona, thil themkhat, thilpeh nom themkhat kahin nei uvin. Chuchu, avenu hung in lang thilpehna chu hung nei hen te phante. Thil kahin peh ding ho hi, amin kahin sei lhah ding, kahin phon lhah lhah le. nahung pei pei jeng diuvin temna jong kahin nei kit in ahi. Amasatah in tunia hang loi loi tong o. Yo ko pau kan thoi bo yo. Tunia kin thempu a eipanpi u, Pu Pastor. Ka ngah tauve. Kin thempu a eipanpi u Pu Pastor in, insung mite ngailutna jal in ponsil khat min kahin silpeh uvin ahi. Anina in umtalou Pa Vungmang pute Golhang Lulun. Sorry. Ka pu Lun. Sorry, ka sei khel e. Ka sei khel e. Hung golhang man di. Hung golhang man di. Abanin Vanglen pute, Golhang Lulun, ja ka koupa chu hi. Abanin Pa Thongtinmang, mi upa. Abana in kigonpi diuvin KWS Happy Valley houbung koi hung pi diu ham u, chairman pa. Ha? Chule, chilai houbung KWS Happy Valley houbung ho koma chilai hall mun ho hihen lang thil le lo manchah jouse, chule houbung in kin hi nei gonpi uvin tia kana thum u, kana taonau, houbung in eisanpi jal uvin kakipah nau vetsahna jal in, Pu Vungmang le chapa Vanglen mina houbung in neina chinpi diuvin, chel 40. Chel chu langa kum ahi jeh chun, hung kipodoh tum e, hana hati ta. Pao me. Abana in kiginpi diuvin, Meghalaya Kuki Inpi Chairman, President. President. Haosa sa toh. Council khat Kuki Inpi kahin pe uve, insung mite. Abana in kiginpi diuvin KSO Shillong. Umlou ham o. KSO. Kipa min abanin Kuki Bajoria College. Umlou ham o. Umlou ahile, ol pi tau tin, aban le. Tunia conduct a eipanpi pau. Tucha hijongle ama hin, tunia houbung mina conduct eibolpi a, banner eiboipi uva, chule tunia ivet nau program hihen lang, song hihen lang, bus hihen lang, ijakai hi ama hin mopohna kipum lah tah jeh hin. Ngailut vetsahnan kihon jong pon khat insung mite kahin pe uve. Chule, Nu Lhingboi Kipgen, lungset tah in hung dindoh peh uvo. Ama jong tuna la eisahpeh jal uva kipana jal a. Eisahpeh ding ji ding. Chule abana tuna mic operator a eipanpi pau lungset tah in hin doh pi vo. Ka geldoh khamkham uva kahin bol u chu hichang hin tin, itiham khat na ol a kan geldoh jongle ol in hin bol kit tavinge. Achaina kan seinom chu ahile, tunia aum talou U Vungkhomang le chapa Letvanlen, amani kina ngailutna jal a ihung lhahpiu. Akapte kap uvin, anuite nui uvin, kipapi uvin, tia Bible in eihil nau bangin, ngailutna neitah a, an vahsetna nei nehpeh uva, in lama ikile diuvin mipi jouse temna kahin nei e, kakipah e. Khat seival khat um in KWS noi langa houbung te ho jong hin dingdoh pi diuvin temna kahin nei e. Chair 40 in pen khot Ball khat in la be vo, KWS Shillong a ding. Ball khat, ball khat chunga bai. Benu, na thilpo chu inung po taro. Ama hung kan kin. Akit Pathen pha sa le kin ibol phat le chi best ho jouse chu kale mang ding ta. Tuna kipen. Chair ho jouse chu abon a na smart thah a. Ibon chauva chair a ito ding ta. KWS Shillong houbung lamkai. Pastor pan hin dingdoh pi le. Ong, ong, ong. Tunia kin ibolna chung uva, insung miten kabol khel lou, adih lou, ahoi lou um ahile, khonung jongle, hiche nabol u adih poi tia eiseipeh diuvin jong temna kahin nei uvin, lhinglel pumpum, hetlou pumpum le bolthei lou pumpum a ngailutna jal a kin hung kibol ho hi, mipi jousen eihethem uvin lang, bolkhel um a neingaidam uvin tin, kipa thu sei pumin nakom uva ngaidam kahin thum e, kipa ichan tante. Bas. Khumkhana thuchan khat alhangpi hin, mi phate athi teng le mi kingailu chu um hi. Mi phate athi jal in ikingailut nau hi ve uvin, aloupi man ahi. Mi boi athi teng le anung le kinah kibou tamna thu tam in ahi. Tunin Pu Vungmang lou, chule Gollhang Letvanlen hinkho beina chunga mipha ahi aphotchen in, anunga eiho ikingailu uvin Pathen ithangvah uvin ahi. Mipi bonchan ding u hitin, akon dan jong i mai thei u ahitai. Nu Lhingboi in Pathen vahchoina in san tin, Evangelist Pu hilai ahung in tin, Pathen koma phat khumkhana anei ding tai. Pathen vahchoi la, date gift lelna leiset sung hi kichen san. Hallelujah. Bonsang in mi sing utin. Bonsang in mi sing utin. Hallelujah. Loupuina thangvahna choina nangma kahin pe uvin ahi. Tuin ka lhanmol a ka program u Pakai, abul a pat a achaina chan geiya nangman hin chai tau sao takin ana. Hilai hall program jong Pakai, kahung kipat ma kipat na tuchan geiya damsel a min pui ding Pa, Pa Pathen hatchungnung, thengchungnung, namin loupi a vel in kahin thangvah kit uvin ahi. Pakai, John bung 14 chang 47 a chun kamu uvin ahi. Keiman nangho lhamonsah khat kahin pe ding. Hiche lhamonsah chu mihem ten apeh thei lou nati bangin Pakai tunin, hiche insunga Pa Pathen a Pa tuni kichai teng le, tuna kipat a Pakai hiche leiset a lhamon, lhasetna le lungdonna le kana um talou hela, insunga chamna le lungmonna pen in nakoma kahin taopi uvin ahi. Ajeh chu ka Pathen a Pa, nangman Pa Pathen a Pa, hinkho abona nangma um ahi. Pakai, Ezekiel bung 18 chang 4 a chun, hinkho jouse kei ahi, pate hinkho jong kei ahi, chate hinkho jong kei ahi natin. Hijeh chun Pa Pathen a Pa, tunin pa chate ni hinkho nangma khut a um ahin. Hijeh chun Pa Pathen a Pa, John bung 11 chang 25 chun, keima neitahsan uleh nangho nahin kit uvin natin Pakai. Jesu keima thokitna kahi nati bangin, athokit ding kinem a Pakai tuna hi, tua kipat a Pakai lhamong sela, nangman lungmonna pen in nakoma kahin taopi uvin ahi. Chukang kichai teng uleh Pa Pathen a Pa, nisa nam teng uleh Pakai vahchangse hon, hiche insung mite hon ngailutna ankong asem u hi, Pakai hitobang ankong hi, hitobang avel a hung kibol kit talou ding ahi jeh chun, tuna niding ho jouse Pa Pathen a Pa, First Corinth bung 10 chang 31 a, chuti ahi chun naneo hijongle naton hijongle, nabol natoh ho jouse Pathen loupina dingin bol in nati bangin, kaneo kadon ho jouse Pakai, tunia Pakai an meimei hilouvin, kingailutna kilungsetna ankong hung hithei a, chule in neite ho ding hung Pa Pathen a Pa vaichatna hilouva, haona cheh cheh hithei dingin Pakai, ankong sem ho nangman phatthei boh uvin nakoma kahin taovin ahi. Amen. Kahung kikhen teng uleh Pa Pathen a Pa mun chom chom a keima chena che, Guwahati langa che hen lang, hoilai mun a che hijongle Pakai, kachena ding mun cheh uva gari a tou hen lang, keng lama che hijongle, Navan lhagao vin, kalhun na chan gei, kalhun kasan lhagao theng in pui ding tin. Loupina thangvahna hin pen, Nazareth Jesu Christa na min theng loupi pen kan thum u ahi. Hallelujah. En nen kigol u hitin, chule houbung mipi toh koma kati na nom chu koima chan pam langa, compound pam langa, enkong adop lo to hel dingin ikitem uvin ahi. Koima chan pam langa en ine lo ding u, compound sunga isuh kei diuvin ikitem uvin ahi. An ne dinga kibol ho. Hoti chi di kahi ve. Boy, ka boy, boy, koyo. I'm busy, baby. I'm busy. I'm busy, baby. Koyo, boy, koyo, koyo. Lang hu bo sa o, lang bong sa. Hai le. Sona pa la long ka ni ya. Chapang a ta. Mi ti pi ta long ka. Tua tu ki fiang tan chu. Bong sa. Lai tu cha na. Tua la no wa chu to ri ka ti le. Kan pi dam. Na kon koi na kan le. Hi. In langa na mam kati le. Kum thah chibai. Kum thah chibai. Ana kido jouse ho an ni o. Chulanga hung guh thim thim a ne loi um e. Ning mat don tam. Kisel lo. Ning mat don te. Kisel lo lo. Guh thim thim a, ana kisel lo na. Ka mat do e. Keini ucha friends meeting kanei pen hi. Ko poimo sei hon te ta. Ko nu hi Guwahati a um hi a. Mo Guwahati a cheng ta hi, jing le no ma chi ding ta hi. Tuni songdoh na program hi alolhing e. Kakipah uve. Insung mite jouse kabonchauvin kipah uvin. Pute ho jong, Humang pute jong hungin, Babang pute jong hung uvin. Phatecha in lolhing tah in akichai tai. Ti chu kipa thu sei koma kahin seidoh ahi. Hung jouse chunga kipana sangpen in kipa thu kahin sei. Tuni ahung ho jouse Pathen in natoh phatnau, Pathen in Pathen aboh u hen, ti hi, mi upa hina kona, tuna hung jouse ho chunga phatthei kabohna hitahen. Kakipah e. Nagel jin, hinkho phat chesa ho. Khang chi dan asang e. Lunghel kanan eipom ji e. Loplai vahlai kagel ji e. Chuche gam a khang kikhel um talou ding. Loi ngai cheng jong kim ding. Lopnan le tangpi o. Lungdon Hiche lungmonna thu hin kalunghel eibansah ji. Kagol ngai cheng ngai in. Se leinun eikhen siuve. Katu thusam tam jing jongle, hiche gam hin phal theilou. Chuche gam a khang kikhel um talou ding. Loi ngai cheng jong kim ding. Lopnan le tangpi o. Lungdon hisuna ho. Beida ding chu gam a. Hiche lungmonna thu hin kalunghel eibansah ji. Hi. Cameraman pa. Eikip lalna, setlei khojin umna. Lungkim ding koima umlou. Ichan chunga lung-oi bou hen, setlei a pen lou hinlou. Chuche gam a khang kikhel um talou ding. Loi ngai cheng jong kim ding. Lopnan le tangpi o. Lungdon hisuna ho. Beida ding chu gam a. Hiche lungmonna thu hin kalunghel eibansah ji. Mailam a nopna khovel. Chonlou bangin chesing te. Amel ei mu loi te. Gam a khang kikhel um talou ding. Loi ngai cheng jong Damdam na go. Damsel. Hiche lungmonna thu hin kalunghel eibansa si. Hiche lungmonna thu hin kalunghel eibansa si.